sils el mei er kemiu a resenators el rokui, me a ungil el ta sils el mo er a Vice President, Senator Mariur, Floor Leader, Senator Eldebechel, me kemiu el rokui, mereng a suliu el mo sebechiu el mei el rokui, me kede mo mes a ureled, e kuk kudmokl a ikel sebeched el chelebengeled el lak dekedmokl e metacherbesul, e bo dedak el rokui e de welcome er a Senator Akitaya, ngii a obengked er chelecha el sils. Mereng a sulem e Senator Akitaya el mlo sebechem el outekangel el mei, di kede oureng a sulir a rechad er a beluu er a Belau el rokui el kirel a nglunguchil el mei er kid e a tokuni Senator Akitaya, me ngka kid el sebeched el obengked er chelecha el sils, de kmal mereng a sulel a Rubak el Dios el mo sebechel el sobecheklii e ngosuir a taem el ngii a kuk mlo diak el sebechel el obengked, kid tia el ngar tiang e ng mla sebechel el me teloi er kid me kede mereng a sulel, e dirrek el kmal mereng a sulel a Rubak el Dios. Bo kuk a chesmerel tia el ngii a mo ongeru el sils er chelecha el ongedei el tokubets el ongdibel er kid er chelecha el ongeteruich me a ta el government el mo er a order. Clerk, ng ua roll call. Senator Regis Akitaya. Oi. Senator Rukebai Kikuo Inabo. Oi. Senator Jonathan Shoi Sechal. Oi. Senator Stevenson J. Kuartei. Oi. Senator TJ Imrur Remengesau. Oi. Senator Mark Uherbelau Rudimch. Oi. Senator Umiich Sengebau. Oi. Senator Kazuki L. Topps Sungino. Oi. Senator Andrew Tabelual. Oi. Senator Mason Ngirchebangel Whipps. Oi. Floor Leader Secilil Eldebechel. Oi. Vice President Kerai Mariur. Oi. President Hokkons Baules. Oi. Mister President, ng ngar er ngii a quorum. Ng ngar er ngii a quorum, bo dolengit er a floor leader er kid, Senator Eldebechel, me bo longtikaik er kid er a ureled, Senator Eldebechel. Oi, Mister President, el lmuut el kmal mera el ungil sils el mer kau me a Vice President me a rebek el ngak el senators. Me aike el dilu President, kede kmal ungil a rengud el kalik er kid er a Senator Akitaya, me sel join er kid er chelecha el session, me chelecha kede kmal full house, a session er chelecha el sils. E bo dolemolem er a urered, Mister President, me de sel item 4, reading and adoption of journals. Me ak rullii a motion el adopt a ikel teblo el journal, sel 9th and 22nd day journal, a third regular session. Sei kid a motion a mdung e second, me a lsekum ng diak a comment, e tirke el rokui el kongei el duchoi, omtok, ng mngai, floor leader. A dolemolem el mo er sel next el item, e Mister President, me di de note er a Press Communication 11-77, tiang sel nomination er a appointment er a Mister Salvador Remoket el mo serve as member er a Palau Public Utilities Corporation Board of Directors. Dirrek el de note er a Press Communication 11-78, tiang a kuk communication el kirel a briefing er a presidential trip el mo er a Washington DC, el kirel a tekoi er a compact negotiations. Dirrek el ngar er ngii a Press Communication 11-79, tiang a transmitter er a Presidential Proclamation number 21-305. Dirrek el ngar er ngii a Press Communication 11-80. E tiang a kuk nomination er a appointment er a Mister Gustav Aitaro el mo Minister er a State. Dirrek el ngar er ngii a Press Communication 11-81. Tiang a kuk transmitter a Presidential Proclamation number 21-306. Klou a ultutelel el communication, Mister President, me di de note e sel debo er a appropriate el part er a calendar e de lmuut el omes. E dolemolem el mo er a ikel kuk report me a communication el mla er a department heads. Me dirrek el denote er a Department Communication 11-11, tiang a mla er a tengakl el Vice President Uduch Sengebau Senior, el kirel a House Joint Resolution 11-13. Dirrek el ngar er ngii a Department Communication 11-12, tiang a mla er a Ministry of State, el mo er a kau el Senate President Baules, me a Speaker Anastacio, el kirel a Official Communication me a Note number 015-2021, el mla er a Pacific Island Development Forum. Aike kid a ikel kuk ngar er sel department heads el mei. Dolemolem, me ng diak a ngar er a 7, e debo er a 8. Me a uchei er a dolemolem er tia el standing, a ikel report, Mister President, e di rullii a motion el change a order er aika el reporting. E kuk tir a second. Sei a motion er a Namedung e second, me tirke el rokui el kongei el duchoi. Omtok. Namai. Kede uaisei, Mister President, e kede mo change order er aika el reporting er kid, me sel report el kirel a appointment er a Miss Ilana Sid a mo kot el report. Sel kuk appointment el kirel a Mister Noah Saraimul a mo ongerung, e sel mo ongedei sel el kirel sel tekoi er a oil, e ng di kede mo defer sei kid el, kede mo, sel bo lemerek aike el two report er a appointment, e kede mo lmuut el rullii a motion el mo sebeched el suspend a rules, e mo sebeched el move el mo er a resolution calendar, e me take action er aike el appointments, e merekong e lmuut el go back el mo er a order of business er kid. Sei kid a mo teletelel, Mister President, me er chelecha el taem e ak rullii a motion el adopt er a Senate Committee Report 11-51, e tiang a kirel sel Senate Resolution 11-37, ST1, el ngii a confirm appointment er a Miss Ilana Sid as the permanent representative and ambassador to the Republic of Palau to the United Nations. Sei kid a motion er a Namedung e second, bo kuk tir a chairman er a Committee er a Foreign Affairs, el Senator Ngirchebangel Whipps, bo lebeskid a report. Senator Ngirchebangel. Me a mesaul er a techall, Mister President, e ungil chodechosong el mo er kau me a rebek el senators. A committee er kau er a Foreign Affairs and State Matters a odersii a Standing Committee Report 11-52. Tia el Standing Committee Report a mesaod er a Senate Resolution 11-37. A committee er kau a ngiluu a assignment er tia el Senate Resolution 11-37 el melutk er a Miss Ilana Sid el mo permanent representative er a beluu er a Belau el mo er a United Nations. Tia el ngerachel a ngiluu a committee er a August 10 er a 2021. Se er a lenguu tia el ngerachel a committee er kau, Mister President, a committee a miluches el mo er a nominee. E a nominee a mla er ngii a techellel el henzi er sel questionnaire er a committee, el ulekiu a email e ngka el nominee a mla er a iklel a beluu er a Belau. Di nguu el obengkel a sel presidential appointment, e mla er ngii a resume er a Miss Ilana Sid, me ak mo telkib el bo er a chederederii a background er ngka el nominee el mo er tia el posting. Ngka el Miss Sid a tilobed er a Koror Elementary School. Ng dimlak el ngar er a resume er ngii, Mister President. Ng di mlo bleketakl er a chelsel a confirmation hearing el uasei ngka a ta er a alumni er a Koror Elementary School. E a uriul er sei e ng tilobed el mo er a Hawaii Preparatory Academy, e tilobed er a 2003. E millemolem er a skuul el mo er a Stanford University, el tilobed el oba Bachelor of Arts degree in Economics er a 2007. Ng di se er a lengar er a skuul er a Stanford University, e mla er ngii a techellel intern er a 2005 el obengkel ngike el kuk mle Ambassador er a beluu er a Belau el mo er a UN, el Ambassador Stuart Beck. E sei kid el taem e ng ulureor el obengkel ngka el rubak el kirel a issue er a rua climate change me a tekoi er a daob me a sustainable development. Ng dirrek el mla er ngii a internship er ngii er se er a kuk 2006. Ng mla er ngii a techellel el oureor el real estate investment, in real estate investment banking er a beluu er a Siabal. A Misid er se er a letilobed er a skuul er a 2007, e ng kmal mle betok a urerel el kuk ulsiseb er a tekoi er a banking me a finance, me ak kora di mo telkib el smaod el briefly, ng kmal detailed er a chelsel a report. Ng di mla er ngii a techellel el oureor er a Hong Kong, Singapore, India, me a beluu er a New York. E sei kid a kuk mle tenure er ngii er a kuk private sector. E se er a kuk bo el 2012 e ng liluut el bak el mo er a skuul, e mla a class el mo software engineer. E sei kid el taem e ng mla er ngii a techellel el kuk uriul sei e ng mo oureor er a kombalii el oureor er a tekoi er a internet. A uriul sei e ng di mle ngii el rullii a kombalii er ngii el oungerachel er ngii el omekedong er ngii el uasei sundaymorning.com. Tia kombalii el ngar er a internet el oltorael a bek el bedengel a klalo el meliuekl er a beluulechad el okiu a internet. Me ng aike kid a kora smodii a telkib el background er ngii er a tekoi er a skulel me a urerel. Ng di committee a kmal mlo soal el mo ungil medengelii a kuk kora uldesuel el kirel tia el ureor el bachelebangel er ngii a kmo mengeltengat. Me a chelsel a questionnaire a committee a uleker er ngii el uasei, kau ke intend el mera el mo serve er tia el appointment er a president el mo permanent representative el mo er a United Nations, e kmal miluches el mera committee el uasei kmal kongei el mo telechull er tia el ngerachel, e kmal ungil medengei a ikel ngerechelel tia el ureor. Ng dirrek el oumera el uasei sel ta er a kmal klou el urerel tia el obis er kid el ngar er a UN a melisiich a deleuill er a delongelel a ibek, tirke el rokui el member er a UN. E kirel bek el sils el longedecheduch el mei er a executive branch el oterkeklii sel bo el ua el deruchellel a beluu er a Belau, sel kuk chedecheduch ngii me aika el bebil er a beluu er a beluulechad el ngar er a chelsel a UN. E dirrek el oumera el uasei ng kirel melisiich e olecholt er sel deruchellel a beluu er a Belau el kirel a foreign policy me a ikel kuk uldesuel a executive branch. Ng dirrek el oumera el uasei tia el ureor er a UN a sebechel a beluu er a Belau el ousbech er ngii e melisiich er sel klisichel el orael a bebil er a ngeso el mei er a beluu er a Belau el ng sel sengkio er ngii el ngar er a chelsel a UN a uchul. Me ng sebeched el osiik a grant me a lechub e ng bebil er a ngeso el okiu a udoud me a lechub e ng support a bebil er a program el sebechel ngosuir a beluu er a Belau. Ng oumera el uasei ng kired el ousbech er tia el obis er a UN el osiik a ikel rokui el techall el me olengeseu er a beluu er a Belau. E oumera el uasei a beluu er a Belau er aika el mla mo merek el rak a ungil a chisel er a chelsel a UN el uasei ng di blechoel el mesisiich a deruchellel, e ngar er ngii a leadership er ngii er a chelsel a tia el community er a UN, a kede omekedong er sel international community. E ngii a oumera el uasei tia el obis er a UN a kirel chimal e di ngal e medal a beluu er a Belau el olecholt el report el lmuut el bak el mei er a executive branch me a most especially legislative branch, me ng sebechel aika kid el chelechad el formulate me a lechub e ng ochotii sel ua el deruchellel a beluu er a Belau er a foreign policy. Me a lechub e ng sel teleteled a doureor el obengkel a bebil er a beluu er a beluulechad. A Miss Sid a dodengelii el uasei ng kmal mle klou a experience er ngii el ngar er a private sector. Me a committee a oumera el uasei ng ungil a bo dodengei el uasei ngka el Miss Sid ng kuk ngera sel sebechel nguu el odersii el ochotii el uasei ng sebechel oureor er a chelsel tia el entity el United Nations. Me mlo bleketakl el mei er a committee er a chelsel a questionnaire er ngii se er a lehengsi er ngii, me a sel confirmation hearing el bla lehold er ngii a committee el uasei ngka el Miss Sid se er a lengar er a internship er a 2005, me ng kmal mlo ungil subii sel uaseng teletelel a ureor er a chelsel a UN. Mlo medengei a rokui el protocol me a procedure, mlo ungil understand a ikel kuk deruchelel a ikel dersta el obis er a chelsel a ikel dersta el obis er a dersta el beluu er a chelsel a UN el uasei mekerang a cheldecheduch er a chelsel tia el chelechad. Ng dirrek el oumera el uasei sel kuk experience er ngii er se er a loureor er a ikal bebil er a beluu er a chelsel a Asia, ng dirrek el mlo mesaod el uasei ng mla er ngii a techellel el oureor el obengkel a beluu el ngar er a chelsel a Latin America. E ng seikid el teletelel a cheldecheduch, e ng oumera el uasei ng sebechel ousbech er seikid el kuk silubii er a tekoi er a private sector el mo melisiich er sel urerel er a chelsel a UN. Me a le uaisei committee er kau a mla er ngii a techellel el nguu ngka el nominee el mei er a confirmation hearing, tia mla er ngii er a mechut el Olbiil er a se er a August 18. E kmal soak el nguu tia el techall el oureng a sulir tirke el rokui el members er a committee, el sebechir el me attend er tia el public hearing, me tirke el kuk di members er a Senate el mle mengelim er a urerel a committee. E kmal mlo ungil smaod a ikel kora deruchellel tia el ureor er a obis er kid el ngar er a UN, me a Miss Sid a kmal mlo ungil smaod a ikel sel history er ngii er a letobed er a Keror Elementary School me lmuut er chelecha el sils. E di kuchais e Mister President el uasei ak mlo telkib el bekikl er sel ulolel a tia el mechut el Olbiil, le ng locha mlo over capacity. Kmal mle meseked. E locha lodechosong ak dirrek el oumera el uasei tia el gallery er kid me ng locha dirrek el kmal meseked. Ng di a nominee a lulechotii el mer kid el uasei ngka a kldmokl, e mla er ngii a klou el support er a rechad er a beluu el ulebengkel, chad er a blil, me a di former president, me a former vice president, me a betok el colleagues er ngii er a kuk tekoi er a sports, me a skuul a mla er sei. A di kuk blo lesa el telkib el kired el ngodechii, Mister President, ka dirrek el medengelii tia el resolution el SD 1. E sel denguu el mo er a obis er kid er a United Nations a ngike el chad el omtechei er a beluu er a Belau a permanent representative. Ng di osisiu el taem e ngka el chad a kirel ambassador. Me a committee er kau a ulemes er sei, e mle mei er a one el change el mo er tia el floor amendment, I mean, mo er tia el resolution el uasei ngka el Miss Sid, a resolution el melutk er ngii a mo United Nations Permanent Representative and Ambassador. Me a committee a di nguu a report el mer tia kid, e kmal omulengit a ungil ngeseu er a ulaol el kirel a report, me sel resolution el melutk er ngii. E ak ulengit me a ngii di el member er a Senate, me a lechub e member er a committee el mla er a hearing, el kuk kora soal mo dochel a ikel bla kdu el kirel tia el committee report, e nguu a techall el meskemiu. Kmal mesulang e Mister President. Sulang e Senator Ngirchechebang er a kmal ungil committee report, me tirke el bek el members er a committee, me tirke el senators el mlo sebechir el join er a chairman e rullii tia el committee report. A ulaol a open, ng ngar er ngii a soal, ng ngar er ngii a chad el soal el make a comment e ak meskemiu a techelliu er chelechang. Senator Sengebau. Sulang e President, e ungil a sils el mo er a rebek el senators. Ak member er a committee, Mister President, e dirrek el mla er sel hearing e telkib el kora mla er ngii a reservation er ngak er a, ak uasei ngkang sebechel el mo nguu tia el ngerachel, ng diak. Ak oumera e Mister President el kmo uasei a majority er a members er tia el blai a domekedong er tir el kmo uasei te ngar sel Generation X. E sel mo next er ngii tirke el millennials. Tirke el uasei te Generation Y. Ak mle uaisei le ng dirrek el ngar er ngii a taem a be er a confirmation er tia el blai, ak dirrek el ua kora dirk mle kekerei el chad. Ng di kumerang e Mister President el kmo uasei aike el klemeriareng me a duch er a ngka el Miss Sid a kmal mlo chemolt er sel hearing el kmo uasei ng sebechel el mo er tia el deruchall. E kumerang el kmo uasei ng kirel a Belau el dirrek el mo mesang el ikel Belau el kmo uasei ng sebechel e semeriar e mo nguu a ngerachel el ua klungel tiang. Me ng kmal mlo ungil a renguk el ngar sel hearing e merekong e mo rongesii el mo kmu aika el tekoi. A di mle ua el kerik el kora kmal mlo soak a bo lehensi er ngii. Ak uasei ng kmal kora hot a issue er a Middle East er chelecha el taem el delongelel a Palestine me a Israel. E ng di mlo sebechel el ouchais el kmo uasei ng diak, tilecha kid el kuk ta er a A ker sel bo er ngii a kuk kora mo kirel sengkio el kirel, e ng meluches el mei er a beluu er a Belau el mo olengit er a Minister er a State me a President el mo ochotii a position er ngii, ng diak el kuk di bo loba sel uldesuel me a rengul el kuk kirel sei kid el teletael. A kumdasu e ng dirrek el sebechel kora mo kora ochotii sel kuk soal, ng di sei a ngerechelel Belau el bo el sengkio el kirel mo. Kmal mesaul er sei kid el kuk mlo el hensi er ngii, e ak kmal olengit a support er a bek el chad el kirel a ngka kid el kekerei el ngeasek el di er a beluu er a Belau el mo nguu tia el kmal klou el ngerachel. Sulang, Mister President. Sulang e Senator Sengebau. Ng ngar er ngii a ngodech, Senator Eldebechel. So, tia el, Mister President, e di bo kbechel a sesei el kirel a ngka el nominee. A kot ak mereng a sulel a chairman el mlo sebechel el kudmeklii tia el kmal el kora orechudel e kmal mle comprehensive report, e tobedii er a ulaol er chelecha el session, mereng a sulel a chairman er a meklekilt el urerel. Dirrek el mereng a sulel el kirel sel hearing el mlo milkedmokl e Mister President el mlo sebeched el kuk mengedecheduch er ngka el nominee e mo understand er a tia el appointment er ngii me a ikel kuk background er ngii. Me ngak e Mister President, ak mei el ua Senator Sengebau el dimlak sal medengelii ngka el nominee. Ng di ng ulekiu sei kid el hearing me a ikel kuk bebil er a kuk research er ngak el kirel ngka el nominee, ak mlo suub a bebil er a quality er ngka el chad el kumdasu e ng kmal well suited el mo er tia kid el position. A kot e Mister President, ak milsang er a ngka kid el nominee, a ta er a kumdasu e ng klou a ultutelel el part er a chad el mo omtechei er a beluu er a Belau, especially United Nations, a kirel sel personality er ngka el chad a kirel el well suited el mo er a tia el ngerachel. Ak mlo mesa a Misid el kmal ungil a personality er ngii, ng okiu a presentation er ngii er a sel during the hearing, ng kmal lulechotii a kora confidence er ngii er a longedecheduch er a delongelir a rechad, e dirrek el kmal oba tekoi er a omengull e mengedecheduch me ng sei kid a ta er a kmal isang el kora ungil quality er ngii el mo sebechel el oudonguu er ngii e mengedmokl a urerel effectively. Ak dirrek el oumerang el kmo se ngka el ngalek a, ngka el nominee a dirrek el kmal competent. Le ng ultuil er a education background er ngii, ng tilobed er a Stanford. Me ng ochotii el kmo se ng sebechel ta ngalek er a Belau el dirrek el tuobed er a ikel prominent school er a Merikel el kmal competently accomplish a ikel kuk goal er ngii er sel school. Dirrek, Mister President, sel rullii dirrek el mo klou a rengud el mo support er a ua tirka kid el nominee, Mister President, sel lochotii a sel family background er ngka el chad a dirrek el kede mo mesang el kmo se ng ngar er ngii tirke el dirrek el ua el kmal prominent el members er a family er ngka el chad. Close el family members er ngii el dirrek el mla ngar er a meklou a ultutelel me a ngar er a bab el olsechal er a buai. Me a kumerang, kede oumerang el kmo se ngka a denguu el mong e ng dirrek el mo ultuil er a mentoring me tirke, ungil advice er tirke kid el members er a family er ngii, e ng mo sebechel el kudmeklii a kmal ungil ureor. Me kede oumerang el kmo se a background er ngii me a personality er ngii me a level of confidence er ngii me a competency er ngii a kumerang el kmo se ng kmal mo sebechel el kudmeklii tia el ureor, me ak dirrek el kmal di mo join a rebek el chad e kmal olengit a support el kirel a ngka kid el appointment er a Ilana Seid. Sulang, Mister President. Sulang e Senator Eldebechel. Senator Remengesau. Sulang e Mister President er a techall e dirrek el member er a committee e kmal mle dmeu a rengud el dirrek el mo sebeched el mo attend er sel hearing er a Miss Ilana Seid. Me aldi kedeb el tekoi a bo kdung e Mister President, le tia kid a kmal kora refreshing sel desang ngklel a ngeasek el ngalek er a Belau el mei er a medad el mo telechull er tia el kmal klou el ngerachel. Le ak mo ngera el tekoi me ng kuk mle ngodech a uldesuel a daitorio el uase dosiik er a chad el kora experience e kora ngar er ngii a status er ngii me a ngera el sebechel el denguu el mong e a rechad a medengei el uase ngka a mla ngar er ngii a reksi er ngii me doka di mesang e dongchii. E ng kede locha di mo melai er a rosisiu el chad el bla dousbech er tir aika kid el kmal meklou el ngerachel er a tokuni tia el tekoi er a UN. Ng di kede mera el oureng a sulel a President Whipps el kmal mla er ngii sei kid el kuk osengel el ilsang el ua ikel lolekoi a Senator Sengebau el dirrek el mlo omai a osisiu el situation el uase te milsterir a techall el uase kemiu a ngelekel Belau, e aika kid a potential er kemiu, me ki mo olengit me bo lsebechemiu e bem kuk tonget a klengar er kemiu me a temiu el mo olengeseu er a beluad el Belau. Me ng kmal mlo smiich a renguk e Mr. President, er sel dengar er a hearing er a Miss Ilana Sid, e ak kmal di lmuut el di express er a mera el klungiolel a renguk me a excitement er ngak me a mera el smiich a renguk. E osisiu el taem ak kmal di dirrek el soak el recognize e kudos el mo er a rechad er a blil, family er ngii, tirke el rokui el chad el mle part er a upbringing er ngii me a shape er ngka el chad, me that's who she is right now. E chelechang e kede, tirka kid a rebebil er a rengalek el ngar tia el kumes er tir el uniform el mocha witness er a history in the making. Sekum ng sebechel a Ilana, ng sebechel a ta er kemiu el dirrek el mo er tia el deruchall. Me mesulang, Mr. President. Sulang e Senator Remengesau er a kmal ungil comment. Senator Tabelual. Sorry, President, ngak a member er sel KS committee. Tia kid a soak el dulii el kirel ngka el ak medengei er chelecha el taem e kom olechosuar er a LDA er chelecha el sils. Ak bo er a koro er ngka a ta er tirke el ngalek er a skuul, tia kid a kaleb el uase ngka kid a ngalek er a skuul. El bek el temel a lunch e ng ngar er a btil a line ngii me a Aik. Dimlak a ta el taem el me demal olab a lunch er ngii, omengur er a ung. Sel taem e kede menga iuasi me a ikel ngar er ngii. E ng dechor a line, ngar er a btil a line e mo omengur er a bek el sils el 180 days. E meriik er a skuul, e mengedmokl er a skuul. E tuobed er a koro. Me bo dodengei el uase aika el skuuled a sebechel el otobedterir a rechad el mo er aika kid el deruchall. Ng sebechel a skuul er a beluu er a Belau el public school. They can deliver. And our kids can grow to be somebody. Le tir el mla er a skuuled. Ng diak el kirel mechas a renguk. Kid el proud er a skuulel a beluu er a Belau, tirke el sensei el mla ngar er ngii. Tirke el ngar er ngii bo dosuub el uase ng sebechel. Se kid a oingerang er ngak el mo er ngka el ngalek er a Koror. E ng dirrek el mad el mo er a rengalek el uase omtobed er a Koror me a lechub e ke tobed er a ngii di el skuulel a beluu er a Belau, e ng sebechel. E se kid el chelleoch el mo er ngka el ngalek a diak el ikel kall, chelleoch er a tekoi er a osisechakl me a omelalem er a reng er a ngalek. E se kid a ngar tia oingerang er ngii, se aike kid a siokel, e kid a ngeltengat el ngka el ngalek el mla mong el lmuut el mei, me se kid a kora di soak el oingerang er ngii, e obengterir a rebek el chad el olengit a support. Sulang. Sulang e Senator Tabelual, a kumerang el uase ke kmal proud el mesa ta er a product er kau el nguu a ta er a deruchall el Belau a will be proud of it. Sulang e Senator Tabelual. Senator Kuartei. Sulang e President, me a ungil el ta el sils el ua kau me a rokui el senators, me tirke el generation er a mei e ta sils. Me ak di ng dirkak bo lak el ngar er ngii sel ngar er a uldesuek el uasei kede limited a experience a Ilana. Se diak el sebechel el erase er ngii. Ng di as a member er a committee el mlo dengchokl e orrenges er ngii. E a chimo el tol, ng klou el tekoi a ksiluub, a kot e mlo bleketakl el uasei ng kmal mereched el merritel a tekoi el mo er sel techel e henzi. Telkib el quick analysis er ngii. A ongeru el mle bleketakl el mei er ngak, a uasei ng kmal mlo meliuekl er a beluulechad, e millemolem el ouberreakl er a Belau. Me ng kilengei el uasei ak redil, e ngelekel Belau, ngar er ngii a techellek el omekall el nguu a klengar er ngak el mo ungil besuk, ngii a uluutekangel el kongei, le ng sei kid el berreakl el Belau a chilteklii el mei. A ongedei e ng mlo bleketakl el uasei ng ngar er ngii a self confidence er ngii. A kuleker er ngii el uasei ak mo er a tekoi me kede switch a basio, e ke mo sengkio, ng sebechem el sengkio er kau. A di mle tekingel a dilu el uasei beskak a techall. Se mei er ngak e President a klou a belkul. A ongeuang el blo kudengelii a uasei ng diak a chad el di medengei a rokui el tekoi. Ng di mlo bleketakl el uasei ngka el nominee a ngar er ngii a ability er ngii el research e mo metik er a answer, le ng sei kid el background er a education er ngii a allow er ngii el mo mesuub a tekoi e mo miteklii e chuiuii, me sel lotobedii sel uldesuel, e ng cherrungel el uldasu el ngar er ngii a dmolech el omesuub el mo er ngii. Me ng ua aike kid el klou el tekoi, e ak dirrek el kmal mo olengit er a ulaol el uasei bo debsa techall a Ilana, bo lenguu tia el tekoi, le kumdasu e ng locha di klungiaol a bo domes er ngii. Sulang. Sulang e Senator Kuartei. Senator Inabo. Sulang e President er a techall, mo sebechek el nguu tia el techall e mo support er a nomination er a Miss Sid, ngka a kmal kekerei el redil, me ak kmal olengit a support er a nomination er ngii. E, Mister President, sel tia el committee report a kmo el uasei sel extensive background er ngii er a international investment banking el analyst a mla ngosuir e develop a ikel mesisiich el professional and interpersonal skills that will prove effective in the role for which she has been nominated. Mister President, ak kora di omes er a Miss Sid, e blechoel el mo er a conference er a sel AFPAC conference, tirke el blechoel el betok el financial analyst el kora give a report el mer kid el kirel aika el investment er kid me a teletelel aika kid el udoud er a rurt er a beluulechad. Me ng, I would think el uasei ngkang a kmal sebechel el kora ua tirke kid el professionals. Sel domes er ngii, Mister President, e ng tilobed er a Stanford University, sel momes er a World University Rankings er a 2021, e a Stanford a number 3. Number 3 el ranked el university er a beluulechad el rokir. Me ng kmal smiich a rengud el uasei ng sebechel a ngeleked er a beluu er a Belau el tuobed er a uaisei kid el kmal ngar er a bab el skuul, me ak kmal mo oisois a ikel tekingel a Senator Tabelual el kmo el uasei ng sebechel a chad er a Belau el tuobed er a kmal ngar er a bab el skuul. Me ng a number 1 el university a University of Oxford, United Kingdom, e a number 2 el university a Stanford University er a beluu er a Merikel. A number 3 a Harvard University. Me kede medengei el uasei ng mesisiich a rengul el sebechel el suub a beches el tekoi, e implement, e mla oureor el obel er a betok el beluu er a beluulechad, me ak kmal oumerang el uasei a lebong e ng kmal meduch a rengul, e a lengar er ngii a suobel e ng sebechel el suub, a lengar er ngii a resources el kirel mo osiik e ng mo osiik, me ak kmal olengit el uasei bo lsebeched el support er a nomination er ngka el kekerei el redil el mo omtechei er kid er a UN. Sulang e, Mister President. Sulang e Senator Inabo. Senator Sungino. Sulang e Mister President, er a techellek e ng kora mla mengedecheduch a rokui el chad el mla er a hearing e mo a lebo kdu aika el tekingek e ng kora mtacherbesul e Mister President me a kureng a sulem el tia kirel a techall. Dirrek el kmal oureng a sulel a chairman er a committee er a techall el mlo sebechek el kora join er sel hearing, e mlo rongesii ngka el Miss Sid. A di bo kora sebechek el di mo highlight er ngii el okesiu a kora mo oba sel ullekoi er ngii a Senator Tabelual el kirel a dechal a rengul ngka el redil er a ktengchii er a kuk tekoi er a sports. Er a 2002 kim bo er a Micronesian Games. E mle chemolt el kmo se ng humble a rengul, e medengei a ngerchelel, e a rebek el chad a mo merek a game e mechesang el mo er a omes el kmo te mo omes a game, te mekerang e ngii a mle soal el mo mesilek a sel kelel. Le ng medengei el kmo se ng ngar er ngii a game er a klukuk, me ng blechob a ngerchelel er a sei a ta el sils. Me ng kora kekerei el tekoi, ng di ng kora di mle sei kid a mle kot el kora osengek er a rengul ngka el ngalek er a teletelel a lomechobech er a sils er ngii. E locha kede mle sebechek el mo er a hearing e witness er a teletelel a deliver a tekingel, me a teletelel a lomechobech er a tekoi el lobo er a chelsel. Ak kora soak el nguu el mo er a ikakid el tekoi er a sports er a drive er ngii, me sel pride er ngii el kirel a beluu er a Belau, le ng ak medengelii el kmo ngka a kemanget e bechelelel el ngalek el ng cheluut er a demal e mellomes a rengul. Ng di sel fighting spirit er ngii a locha el ngiluu er a delal me sel humbleness er ngii. Le delal me ng dirrek el mle 98 a Micronesian Games gold medal. E ng mo el dirrek el prove el kmo ngak me ng dirrek el sebechek el mo dechor sel ngar er ngii a delakeb. Ng one er a ikel tekoi el sebeched el oba a sports el kora mengaisisiu er ngii, e ochotii el kmo se a redil er a Belau a ngar er ngii se kid el klisichir er a chelsel a rengrir, sel drive er tir, sel tibir a rengrir el mo er a tekoi. Me ng soak el kora di highlight er sei, oureng a sulel a committee el mlo sebechir el kuk mechikang me ak mo part er a se kid el hearing el kora di mle witness er a ngka el redil. E dirrek el kmal olengit a sengkio el kirel. Sulang. Sulang e Senator Sungino. Ng mo diak, a lsekum ng dikeang e ak dirrek el di mo obengkemiu e kmal aike el cheldechedemiu el rokui el mla medung er tia el ulaol a kumerang el uasei ng kmal ungil cheldecheduch el kirel ngka el ngii a mo nominee el mo er a United Nation. Tirke el rokui el kongei er tia el Standing Committee Report 11-52 el dmu choi. Omtok. Ng mei, Floor Leader. Mister President, kede mo er sel next report, me ak move el adopt er a Standing Committee Report 11-53, tia kirel sel Senate Resolution 11-38, el ngii a mo confirm er a presidential appointment er a Mister Noah Saraimul, mo serve el member er a FIB Board for the term of 3 years. Sel motion a mdung e second, me bo kuk tir a chairman er a RCTD, me bo lebeskid a report, Senator Rudimch. Kmal mesaul, Mister President, e kmal ungil el ta sils. Mister President, tia Senate Standing Committee Report number 11-53 el mo recommend er a passage er a Senate Resolution 11-38 er a appointment er a Mister Noah Saraimul el mo chedal a Foreign Investment Board er a beluu er a Belau. Mister President, a committee a mlo sebechel send a questionnaire el mo er ngka el rubak, me ng mle hensi el tekoi er a Belau. E dirrek el mlo sebechel el mekedongii el mera orrenges buai er a August 19, 2021. E, Mister President, a kumdasu a Mister Noah Saraimul a dirrek el ta er a meklou el chad er a beluu, el chad a di medengelii. Background er ngii a mle sensei el 25 el rak er a beluu er a Irrai. E mlo sebechel el omtechei er a beluu er a Irrai er a House of Delegates er a Olbiil er a Kelulau er a 2001 el mo 2009. A committee recommend er a passage er tia el resolution, el kongei er a Mister Noah Saraimul el mo chedal tia el chad er a cheldechedechal el kmo se ng kerekikl er a beluu, le ng dirrek el ngar er ngii a rekel omechederenges el teletelel a tekoi er a ureor er a foreign investment me a teletael er a ureor, el omdasu el uase ng sebechel el mo olengeseu el ocholt, olebeng ochob, e kudmokl el mo oltirakl a llach er a beluu er a Belau. Sei kid e Mister President, a kumdasu e kmal bleketakl el omesodel sei kid, e a dirrek el kede ngeltengat el uase aika el hearing me aikang a bla lotobed el mo er a YouTube me a PNCC. Me ng ak dirrek el kmal recommend er sel chad el omes me a remekekerei el chad el bo lorrenges er ngii se kuk longedecheduch me leko tekoi er a Belau el hensi. Kuk ngar er ngii a bebil er a tekoi er a Belau el ullekoi. Me kede ousbech el ng dirrek el kmal oiang er a ousbech er a tekoi er a Belau er sel tia el beluu, dirrek el oiang el uasei aika el siobai el bo er a chimo er a rechad er a Belau me aika el techall el sesei el bo er a chimo er a rechad er a beluu er a kuk bo domes er a foreign investment. Sei kid el FIB, Mister President, se ua el filtration er a teletelel a siobai el mei er a beluu er a Belau. E mla er ngii a chedal a, ak mereng a sulir a members er a committee, Mister President, me kede oureng el uasei dirrek el osisiu el or support el bo er ngka kid el nominee er a President el kau a mle introduce el mo chedal a Foreign Investment Board. Sulang, Mister President. Sulang e Senator Rudimch, Senator Mariur. Mesulang President, e tia kuk kora telkib el opposite er sel mlo merek el report, le ngka kuk kora klou el chad. Uaisei tingel a Senator Kuartei el uasei ng kora kebesengei a sils er ngii. Ng di ngka el rubak a mera el kora klungel chad e President, e ng di ngka dirrek el bla kuureor el obengkel me ak medengei el uasei ngka sel lenguu a ngerachel e ng kmal kudmeklii el mo mesa el mo er a ulebongel. Dirrek el sel lemei er a hearing e ng ua el di lebil kengei tia el rengul el mei er a medal a committee, President. Er a ikel rengul me a osengel el kirel a tia el ureor er a FIB. Me ng sel lekot el mo melutk er ngii a President e ng ua el kora mle kot er a sel leklut el omdasu, ngiluu a ta el buil. Sel ulemdasu a mlo merrit er ngii el uasei ngka ng sebechel el rullii tia el ngerachel, ng diak. E dirrek el mlo mesuub er a ngerchelel tia el board, mlo medengei el uasei tia el board a tia a ta er a tuang er a ikel rokui el siobai el ngar er a ikrel Belau el me tmuu er a Belau. Me ng kired el kmal mo ungil mesang, le ng ngar er a ikel kuk reserve el mo er a rechad er a Belau. Sei kid a osengel kirel tiang me ng diak el, ak dirrek el di mo obengkel a chairman me a rebek el chad er a committee, e olengit el uasei bo lsebeched el nguu ngkang el mo ta er a chedal a FIB, e ng diak el mengit a lengar er ngii a remekekerei el chad me a remeklou el chad el dmak el oureor. Le tirke el meklou el chad a mo baras a ureor, e mo sebechel el mekedmokl a ureor el mo ungil. Dirrek el kmal olengit er a rebek el chad el uasei bo lsebeched el mo kongei er tia el committee report, me a debo er a resolution, e sebeched el kongei er a Mister Saraimul el mo chedal a tia el FIB board. Sulang President. Sulang e Senator Mariur. Ngar er ngii a ngodech, Senator Sengebau. Sulang President, e a member er a committee me a dirrek el bo mereng a sulir a chairman e bo Dirrek el report a ikel mla er ngii er a sel hearing. Oi, ngka, Mister President, tirke el kuk te mo er tir a set the baby boomers. Ng kora appropriately a sel lulekoi er ngii le ng mera el baby boomer, e ng di mera el kora dirk klou sel klemeriarreng er ngii. E kmal kora mle betok a kuk bebil er a tekoi el dirrek el osengel er aika el meketeket el service er ngii er a lengar er a education. E dirrek el mo er a House of Delegates. E ng di kmal, sel kmal mle impressive, Mister President, a se ikel hensi er a Mister Secharraimul el mei er a committee a mera el di mle tekoi er a Belau. E ng ngar er ngii a bebil er a meklou el tekoi er a Belau el dirrek el mera el sel kuk dirrek el mo chairman er a education, a se a mera el bek el sils a mera el di suobel. Ng ngar er ngii a kuk mo sebeched el ta er a sils e ke kuk subii, me ng kmal kora mle ungil a renguk el kmo se mlo sebechek el ngar er ngii a techellek as a member e mlo attend er sel hearing er ngka el rubak. E kmal mlo dmeu a renguk el aikel kuk blo sebechel share el. Ng dirrek el mle previously member er a Palau Language Commission. Me ng olechotii sei kid el kuk teruchellel er sei kid er a lengar er a Palau Language Commission. Me aikel uldesuel el kirel a kuk tekingel me a omelekingel a tekoi er a Belau. Me ak kmal dirrek el ngar tiang e mo obengkel a Vice President me a committee e kmal olengit a support er a rebek el senator el kirel ngka el rubak. Kmal mesaul e Mister President. Sulang e Senator Sengebau. Senator Tabelual. President, ak kmal di obengterir a rebek el chad e odersii a support a Secharraimul a diak el dengdengech er a beluu er a Belau. A rechad a medengelii. E ng di sei kid el even at that age, e sel teletelel el ultebedii a tekoi el uasei ng di teletelel me a osiuklel el uasei ng di meked a babier er a FIB e ng mo dekedek. Te mekesai, ng ngar er ngii a mekekerei el chad el dirrek el diak odekedek a babier, ng di ngak a klou el chad el oudik a renguk el kirel tiang. Kede kmal mereng a sulel er sei kid el uasei sel bla leader a Vice President, se ng klou el chad me a lebong. Di kede oldekedek a babier e ng di ngar er ngii sel klou el chad er ngii el mo mesa el uasei tiang ungil er a Belau me a lechub e ng diak. Se kumerang el uasei a lebong mo ungil el olbedab er a ureor, e sel teletelel el uasei ng mo diak el bellachel a ureor me di el lak oudik a FIB me kede kumerang el uasei ngka el bong e mera el mo ungil el cheluchul a FIB me ak dirrek el odersii a support el mo er a rebek. Thank you. Sulang e Senator Tabelual. Sekum ng dikea ngodech, e tirke el rokui el kongei er tia el Standing Committee Report 11-53 el duchoi. Omtok. Namai. Floor Leader. Mister President, aika kid a ikel kora mle orechudel el Standing Committee Report, me ng ultuil er a ikel kora mle understanding er kid earlier. E bo lsebechek el move el suspend a rules, e bo lsebeched el change a order of business, e bo de el mo er a resolution calendar, e bo de take action er aika kid el appointments. Sei a motion a mdung e second, me tirke el rokui el kongei el duchoi. Omtok. Namai. Floor Leader. Mister President, me kede mo er a resolution calendar er chelecha el taem, e de mo er sel, di melemalt el mo er sel adoption. Me ng ngar er ngii sel, ngar sel kot el resolution for adoption, sel confirmation er a Mister Dale, Doctor Dale Jenkins, di understanding er kid a sel report a dirk ngar er a Xerox, me de nguu sel mo last, e bo lsebeched el, what is it? Oh, tia sel reconsideration. Ng diak a report er ngii. Ng diak, kede mo er a reconsideration. Okay, me a sebeched el di melemalt el mo. Me de bo er sei kid el order, me ke, el alta me kmove me de adopt er a Senate Resolution 11-36, e dongtir a clerk me lechiu a title. Clerk me lechiu a title. Senate Resolution number 11-36, confirming the presidential appointment of Doctor Dale Jenkins to serve as the Minister of the Ministry of Education of the Republic of Palau. Tia el Senate Resolution number 11-36 a mo kongei er a presidential appointment er a Doctor Dale Jenkins el mo serve el minister er a Ministry of Education er a beluu er a Belau. Tia el Senate Resolution number 11-36 a luldersii a President er a Senate, Hokkons Baules, by request. Sei sel resolution er a Doctor Dale Jenkins el mo Minister er a Education, e tiang er a reconsideration me kulengit er a clerk me rous a ballot, kuk tir a short recess. Session el lmuut el mo er a order. A sengkio el mo er a Doctor Dale Jenkins el mo Minister er a Ministry of Education, a 9 yes me a 4 no, me ngkang a mla mengai el mo Minister. Congratulations el mo er a Doctor Dale Jenkins. Floor Leader. Mister President, kede melemolem er a ikel ngar er a adoption el resolution, me kede mo er sel next, me ak move el adopt er a Senate Resolution 11-37, ST1. E tirka el clerk me liu a title. Clerk, me liu a title. Senate Resolution number 11-37, ST1. A Senate resolution confirming the presidential appointment of Miss Ilana Seid as the permanent representative and ambassador of the Republic of Palau to the United Nations. Tia el Senate Resolution number 11-37, ST1, a mo kongei er a presidential appointment er a Miss Ilana Seid el mo permanent representative e ambassador er a beluu er a Belau el mo er a United Nations. Tia el Senate Resolution number 11-37, ST1, a luldersii a President er a Senate Hokkons Baules by request. Sei kid sel resolution el mo merael er a Miss Ilana Seid el mo ambassador er kid. Clerk, merous a ballot, short recess. Me dongei a session er kid el mo er a order. A sengkio el mo er a Miss Ilana Seid el mo permanent representative e ambassador er a Republic of Palau el mo er a United Nation a 13 yes e diak a no. Congratulations el mo er a Miss Ilana Seid. Floor Leader. Mister President, kede melemolem el mo er sel next resolution, me ak move el adopt er a Senate Resolution 11-38, e dongei tirka el clerk me liu a title. Clerk, me liu a title. Senate Resolution number 11-38, a Senate resolution confirming the presidential appointment of Mister Noah Saraimul to serve as a member of the Foreign Investment Board for a term of 3 years. Tia el Senate Resolution number 11-38 a mo kongei er a presidential appointment er a Mister Noah Saraimul el mo chedal a Foreign Investment Board el chelsel a edei el rak. Tia el Senate Resolution number 11-38 a luldersii a President er a Senate Hokkons Baules by request. Sei a appointment er a Noah el mo er a FIB Board, me clerk, merous a ballot, short recess. El mekedong a session er kid el mo er a order. A sengkio el mo er a Noah Saraimul el mo member er a FIB Board a 9 yes me a 4 no. Me ngkang a mlo sebechel el mengai el mo member er a board. El okiu a ikel longtil a Mario. Me kuk tir a short recess e dolengit er a mo beches el ambassador er kid me le mer tiang e donguu a siasing el obengkel er a short recess. Mekedong a session er kid el mo er a order. Floor Leader. Mister President, e kede melemolem er a rered me kede ultuil er a ikel mle understanding er kid e kede, ike kid el appointment a bla de take action er ngii, e me chelecha el taem e de lmuut el go back el mo er sel original order er a business er kid. E kede mla er a recess, e Mister President, e kora reach a Understanding, me se sei kid el medechel el Standing Committee Report el kirel sel House Joint Resolution 11-7-2S HT1, te sel ikal a regulation er a oil me a de defer er ngii el mo er a next session day. Sei kid a ngera mle consensus el bla lereach er ngii a chairman me tirka el vice president me tirka el. Chairman. Oi, President, ng diak a committee report er chelecha el taem. Me di defer er ngii el mo er a next session me bo el ready. Okay. Bo el sebeched el otobedii e de bo er a adoption a lsekum. Okay, me ng uaisei. Floor Leader. Mister President, me a uaisei ak move me de defer sei kid el Standing Committee Report 11-48. Sei kid a motion a mdung e second, me tirke el rokui el kongei el dmu choi, omtok, ng mngai. El uaisei, Mister President, aike kid a ikel kuk mla er a Standing Committee Report, e de bo er sel 9, e ng diak a ngar er a 9. Me bo diu el mo er a bill calendar. De mo er a first reading, me ak move me de pass er a first reading Senate Bill 11-45. Sei kid a motion a mdung e second. Clerk, me a title. Senate Bill number 11-45, a bill for an act to establish a cost-sharing period during which the costs of any repairs to address structural damage or defects in newly constructed homes shall be borne equally by the lending institution and the borrower. Tia el uldasu el mo llach a mo rullii me mo er ngii a telkael el taem el uriul er a okedecherul a beches el blai el sel lengar er ngii a telemellel a okedecherul a blai me a lechub e ng defect el bo er ngii a tabesul a bingel a cheral a rellel a delongelel ngike el oublai me a lending institution. Tia el uldasu el mo llach a luldersii a Senator Umiich Sengebau, Senator Kazuki L. Topps Sungino, Senator TJ Imru Remengesau, Senator Rukebai Kikuo Inabo, Senator Andrew Tabelual, me a Floor Leader Secilil Eldebechel. Sei sel uldasu el mo llach me er a kot el omenguiuel bo kung tir a introducers me bo lebeskid a kedeb el omesodel, Senator Sengebau. Sulang e Mister President, a kot ak mereng a sulel a tirke el bek el senators el loi kimdak e mo introduce er tiang el uldasu el mo llach el Senate Bill 11-45. Mister President, ng bleketakl er aika el mla mo merek el hearing el obengkel aika el two el housing institutions, me a lechub e ng National Development Bank me a Palau Housing. El dirrek el mlo bleketakl el kmo se ng klou, betok er aike el blai el ngii a mekedmokl el okiu aika el teblo el lending institution. Sel bo lemerek sel rekil sel 1 year el warranty, e ng betok er aika el blai a mo start el ngar er ngii a problem er ngii el aika el cost er aike kid el repairs a blechoel di bear er ngike el homeowner er tia el beches el blai. Mister President, ng kired el mo telkib el meketeklii el kmo se a blai a ta er a sel kot el klou el investment el as an individual me a lechub e ke family a mo nguu el mengedmokl er ngii e merekong e ua bo mharau er ngii. Me sel uaisei, Mister President, e ng kired el mo rullii a llach el dirrek el mo protect er tir. Le sel average er rekil aika el blai me a lechub sel loan el tir a nguu a ngar er a 20 el rak. Ng di sel 1 year el warranty a di mekimd, e tir a mo face aike el betok el repairs el most of the time e te ng structural defects el tir a mla kirir el harau, e dirk melemolem el harau er tia el mengedmokl e harau er tia el loan. Me tia el uldasu el mo llach, Mister President, a dirrek el uchul me ng mekerchelii a bank el mo dirrek el telkib el mo ungil a osengel el kirel aika kid el blai. Me sel bo lemerek sel warranty, e ng ngar er ngii sel 9 el rak el, a lsekum ng ngar er ngii aika kid el metemall el, Mister President, aike el domekedokl a se ng structural damage me a lechub e ng defects. Ng diak el bo er a di regular repairs. E aike kid el cost el lsekum ng incur ngike kid el homeowner, e ng mo share ngii me a bank aike kid el damages, me sel cost er sel damage. Me tia el uldasu el mo llach e Mr. President a kmal mo help er a rechad el kumerang el kmo se ng mo help er a rechad el kirel aika kid el kuk telemellel a blai el tir a chelebangel er tia el kemanget el harau er tia el loan, e di mekimed se er a rekil sel warranty, e tir a mechemau aika kid el betok el problems er aika el blai, Mr. President. Tia, Mr. President, a kmal ulekiu a klou el dirrek el rechad el me er kid el ta el senators, e dirrek el mesaod aika kid el issues er a blirir me ak kmal olengit a support er a rebek el senators el mo sebeched el kudmeklii tia kid el llach me bo el help er tirka kid el homeowner el mo face aika kid el issue. Sulang e Mr. President. Sulang e Senator Sengebau. Senator Ngirebang. Me mesaul er a techall e Mr. President. Ak kmal support er tia el uldasu el mo llach, ng di ng ungil a lebo er ngii a telkib el omesuub el kirel. Le ng tia kid. A bekerod el 100 el blai a mo dechor, e maybe one a ngar er ngii a structural issue er ngii. E oumesingd er a blai er chelecha el taem a locha di chad el meluches er a blueprint without a structural review. Me a lechub e ng structural engineer a mlo certify aike el plan. E ak di bleketakl, ng diak a structural engineer er a beluu er a Belau er chelecha el taem. So, a lsekum kede mechar er se kid el stage el mechang kirel ngar er ngii a structural engineer el mo ensure a rokui el blai a sebechel survive er se kid el 10 year period, ak foresee a possible delays er a okedecherul a blai, le ng diak a structural engineer, ng kired el melai a soil test, ng kired el melai a bearing test, ng kired el melai er a qualified el chad el mo inspect er se kid el process er a okedecherul a blai er a foundation, el uasei mle comply er se kid el design er a blai. Me a uldasu a ungil. Ng di ng ungil a bo de consider aike el rokui el possible cost implications me a possible delay er a kuk okedecherul a blai, le aike kid a sebechel kuk mo. Me ng this could be one way to approach the issue, or maybe some sort of an insurance, I don't know. Ng di a issue a ngar er ngii. Ng di mle soak el raise aike el bebil er a issue el bo el face a NDBP me a lechub e ng Palau Housing Authority a lsekum a kirel el take on that additional responsibility beyond the first year, el cover aike el years 2 through 10. Me tia a 10 year warranty on structural. Me ng mera el ngar er ngii a redestal el chad el mo er ngii a issue er a blirir, ng di how do we weigh the, mekerang a dosebechakl er tirke kid el chad, e kuk lak de share sel cost el mo er a rokui el chad el kuk mo mekedechor a blai. Sei kid a kora dilemma el kngar er ngii el uasei, how do we solve the problem? Le ngar er ngii a problem, there's no question. Ng di sel process el sobecheklii ngike el 1 out of 100 or 2 out of 100 el blai el mlo dechor, e mla er ngii a issue er ngii, mekerang de protect er tirke, e lak de affect er tirke el other 98 or 99 el kuk kora di mla er a ungil basio, a dimlak a structural issue er a blirir. Di mle soak el raise er sei kid el concern, Mr. President, e kid a mera el kired el sobelkleterir tirke el chad el they're making an investment that should last a lifetime. Me sel bo el chelungel er a blals el pay er ngii over the next 20, 25 years. And after year 2, el bo el ngar er ngii a issue, we have to find a way el address er sel problem, me ak kmal otengii a Senator Sengebau el bring er tia el issue el mo er a ulaol e ng soak el ng kired el osiik er a solution. Di mle soak el raise aike kid el issue, Mr. President, me kmal mesaul er a techall. Sulang e Senator Sengebau. President, kmal mesaul a Senator Ngirebang el a Senator Whipps er a ikel comments er ngii. Kmal mera el tekoi. Me sel de try el meruul er ngii a kmo se aike kid el issues el ulsaod, kmo me ng diak tia el llach, e ngka el rokui el homeowner a di mo face er se el rokui el cost. Sei kid a uchul me kede kmal techel tia el tekoi. E Mister President, e kid a medengei el kmo se a omelekoi el sel ngar er ngii a kmo se tia diak el blim el di merekong harau er ngii me blil a bank. Sel bo lak o make a payment e te kmal di mera el mei er kau el nguu. Me kede dirrek el nguu tia el responsibility el nguu el mesa bank. Me alta de nguu tia el responsibility el mesa bank, e te dirrek el mo make sure el kmo se aike el rokui el issues el kirel tia el design er tia el blai a kirir el dirrek el mo address. Me ngak a oumera el kmo se tiang a dirrek el derellii el mo telkib el mekngerchelei a bank el mo kerekikl el kmo se ngka el chelechol el oba el mesment er tia el blai a diak el ungil chelechol el diak el di le ngar er ngii a daob er ngii me a uchul me mo submit er a taking. Aike kid a dirrek, Mister President, el kumerang el kmo se sel lsekum ng tir a dirrek el mo er ngii a ngerchelir er tiang e diak el di duk kmo se tia bo mharau er ngii. E a kumerang el kmo se ng mo sebechir el dirrek el mo kerekikl, le tia dirrek el investment er tir. A bo lolai er tia el blai a bo lsekum ng mo diak mharau er ngii, e bo lolterau er ngii, ng kirel olterau er ngii el ungil a quality er ngii me ng soal a chad el omechar er ngii. Sei kid a kumdasu e ng dirrek el kmal techel tia el tekoi, Mister President, me kmal ungil aike el points er a Senator Whipps, e ng di kulengit el kmo se ng mera el bo er a committee, e ng di bo lsebeched el mera el mesang e de subii, e de nguu el mo er a, de pass er ngii, bo lsebechel tia el mo help er a rechad er a Belau el tir a kmal chebuul el kirel aika el blirir. Ngar er ngii a ngodech, Senator Akitaya. Sorry, Mister President, me a ungil a uldasu me ng mo concentrate er a workmanship me a material quality. Sulang. Sulang e Senator Akitaya, ngar er ngii a ngodech. Senator Inabo. Mister President, ak dirrek el kmal ask er a committee el mo omes er tiang el uasei a lsekum ng, because e ng diak a building code er a beluu er a Belau, e ng diak a standard el kirel a contractor el oltirakl. Me a contractor a mimokl el di rullii a sel soal. Me ng klou el ultutelel el bo domes er ngii a uasei, ng mekerang aika el teblo el bank a establish a ua el kora standard er a construction. At least el bo er ngii a minimum structural requirement el kirel a contractor el meet me de ruul aika kid el structural deficiencies el mo telkib el mekesai. Ak medengei el uasei, ng ngar er ngii a kora building code el Olbiil er a Kelulau a meketeketang el omes er ngii, e ng di sel building code a ua el bo er a ikel kora meklou el buildings. Ng dimlak el soad el apply er ngii el mo er a ikal kora di blid el ng kmal mo meringel a cheral. Me ng at least e de rullii a requirement el uasei a bank a kirel mo adapt a ikel minimum structural requirement el ensure a blai a ungil a rellel e diak a ikid el defect er ngii. Sei kid a uldasu e Mister President, e kmal mesaul. Senator Mariur. Sulang e President, e tia mera el klou a ultutelel el issue el kired el nguu el mei er a ulaol e mla dul kirel. Le ng sel bill er a building code, el sel dirrek el bla lomeeting a committee el kirel el obengkel a director er a Public Work, a CIP. Le ng ngar er ngii a ikel kuk recommendation er ngii, le ng aki dirrek el melatk el uasei bo dekedmeklii el mo sebechel address a ikal blai housing. Le sei di ngar er a ikel housing el 100,000 el mo er bab, me a public buildings. Engdi sel uldasu a se tirka ikid el chad el meruul a ikal blirir el di mo er a development bank me a housing el ngar er eou er a 100,000 a diak el bo el part er sei kid. Me aikid a kora ki bla mdiscuss el osisiu el taem, aki dirrek el discuss el uasei kede mekerang e mo remuul a ikal lending institutions me ng mo sebechel ngar er ngii a standard er a materials el tir a ousbech. Sei kid el lolekoi er ngii a Senator Akitaya el uasei ng kirel ngar er ngii a standard er a materials me a ikel, e dirrek el a uchul me kede kmal kora uasei ng kired el ngosuir tiang a sel blai el sel dorael el mo er a MDAC e sel ngar er a left er kau sel di mstart el oldengelek el sei kid el di lomkedechor er ngii el me a meruul er a ulolel e ngii a collapse sel blai. Sei kid e chelechang e tir a ua el kora melai a chimal a bank me a inspector me ng melai a chimal. Ngike el chad er chelechang a chelungel er tia el blai el se diak lodengei el uasei ng mekerang tia el ureor. Me a kumerang el uasei tia kired el address er ngii, le kede olengeseu er tirke kid el chad el tir a mera el kuk melatk a meruul a blirir el uasei ng kede Me ng sei kid el building code a kired el mo expand er ngii el mo uldimukl aika el blai el ngar er eou a 100,000. E ng di ng kired el mo er ngii a ungil inspector. Me ng diak dodengei el uasei ng government a mo provide er ngii a lechub e ng ikal lending institutions a mo dmokl er sei kid el ng. El a lsekum te di, tirke el inspectors a di mo ngmai a chimo er eou a se ng diak tia dimlak, diak el ngerchelam, e sei kid e ng di kid a dodengei el uasei kede mekerang. Either sei kid, or e kede dirrek el mo extend er tia el klemengetel a, de nguu a ngerachel el nguu el msa contractor el uasei a warranty er tia el blai a mo 10 years er a structural. E a kumdasu sei kid a sebeched el kuk nguu a ngerachel el nguu el msa a contractor me ng mo kerekikl. E sei kid e ng dirrek el obengkel a ikal lending institutions, e ng sebechel el mo ikei kid e kudmokl, kmal klou el issue el mera el kired el mo omes er ngii me ng mera el, I mean, introducer a kuk mle ask el uasei bo mta introducer a kuk mlo diak el sebechek el sign er ngii, ng di kuk uasei ng dirk kired el chedecheduch er ngii, le kumdasu el uasei ng kired el otobed a ikei kid el rokui el mei, e mesmodii el mo ungil el mo cherrungel, e otobedii kung. Kmal mesaul, mla mo sebechel el mo er a committee, bo le start el mo er a committee, dorecher er ngii el uasei mo er a. Sulang. Sulang e Senator Mariur. Senator Rudimch. Sulang e Mister President, me a ungil kebesengei. Mister President, tia el issue a kumdasu e ng klou a ultutelel e ng kumdasu e a mle introduce er ngii el oba el omtechei a kora ua el frustration er a rechad er a beluu er sei kid el process, el diak el protect er a rechad el diak lodengei. Ng di a chad el mo meruul er a blil a mo oltuil er a chad el meduch el daiksang, me a lechub e ng bank el protect er a interest er ngii. E sei kid el, aika kmal betok el mla happen e Mister President, ng di ker el leko Senator Ngirchebangel er a cost. Ng ungil er a committee el bo lomes e se bo lesa sel extend er a warranty e ng ngelakl er a ua el statute of limitations me a rokui me ng ngodech sei kid el ochur. Mo kede di olengit er tir me te uasei a committee se bo mesang e mesa sei kid el ratio el uasei ng tela el bla tobed er a Palau Housing e tela telemall e tela ungil in the long run. A tela kmal limitation er tia el uldasu me a lechub e ng tia el ureor, e Mister President, a betok el chad a kurrenges e se te mei se kid el kong me kekerei el ureor e ng ua el kekerei mo ker er ngii, e mo siik a bebil er a meklou mo ker er ngii el ureor, basic, oumesingd el ngar er a ureor er a government me a lechub e ng state. Ng di a rechad el ousbech a blai, le kid el small housing me a kekerei, a ikid el kai a mo victim er sei kid el demand er a higher profit er a construction companies. Ng sei kid el dirrek el limitation er a fund a dirrek el mo affect er sei kid el inspection process, me a lechub e ng sel inspection requirement el kuk protect er a interest er a bank. Me kede di olengit er tir e omdasu er aika, ng ngar er ngii a ua powers er a sel bank el demand el protect interest er tir, e le osisiu el taem e te protect interest er a homeowner. Me a lechub e ng would be homeowner. Sulang, Mister President. Sulang, Senator Rudimch. Ngar er ngii a ngodech? Lsekum ng diak e tirke el rokui el kongei er tia el uldasu el mo llach er a kot el omngiuel, di choi. Omtok. Ng bai tia assign el mo er a chairman Eldebechel. Floor Leader. Mister President, sei kid a di chimo el bill el mla er a first reading, diak a ngar er a second reading, e de bo er a third reading. Me a chelecha el taem e kmove me de pass er a third and final reading a Senate Bill 11-15 ST1. Sei a motion a medung e second, a uchei er a de bo de discuss e de sengkio er ngii e me kunguu er a short recess. Floor Leader. Mister President, kede ngar er a bill calendar me ng mo er sel third reading e a motion el melai er sel Senate Bill 11-15 ST1, a third and final reading. Ng di uchei er a de bo de take action er sei, ng ngar er ngii a kllolem el floor amendment el ngar er a ulaol. Ochale bo dolengit er a clerk me lechiuii a title er tia kid el bill, e bo lsebeched el entertain aike el floor amendment. Clerk, me chiuii a title er a bill. Senate Bill number 11-15 ST1, a bill for an act to comprehensively reform and modernize the tax code, to implement the Palau Goods and Services Tax and for other related purposes. Tia el uldasu el mo llach a mo omekbeches er a llechul a tax e mo implement er a Palau Goods and Services Tax, me a kuk bebil er a ngodech el belkul. Tia el uldasu el mo llach a luldersii a President Hokkons Baules. By request. Floor Leader. President, sei kid a bill, a motion a ngar er a ulaol el mo melai er sei kid el bill er a third and final reading. E ng di uchei er a de take action er kid e merekong e de uaisei aike el kllolem el floor amendment. Me di de olasem el order aika el put them in order, e. Sel kot el mo floor amendment, kede mo treat er ngii el floor amendment 1. Sel mo amend er sel page 11, line 7 to 19, sei kid a mo amendment 1. Sel mo amendment 2, sel mo amend er sei kid el osisiu el page 11, line 15. El obengkel sel tekingel a carbon tax. Sei kid a mo floor amendment 2. Floor amendment 3, sel mo amend er a page 12, er a line 16 el mo 17. Floor amendment 4, sel mo amend er a page 64, line 4 to 14. Sel mo floor amendment 5, sel mo amend er a page 36, line 24 to page 37, line 1. Sel mo 5. Sel mo floor amendment 6, sel two page el floor amendment, el mo amend er a page 37, line 27 to page 38, line 10. Aike kid, Mister President, bo el order er aike el floor amendments. El alta me ak move me de pass er a floor amendment 1. Sei kid a motion el mo pass er sel amendment 1, me ak ungil er a introducer, Senator Mariur, me bo lebeskid a omesodel. Sulang e President, e tia el floor amendment a merullii me mo aika kid el kall me a kar a mo ta er aike el klalo el mo diak de harau a sel tax er ngii sel siseb er a Ngemelachel. E tiang e President a mlo mekedmokl er se er a dengar er a second reading el report er a committee, ng mlo ouchais el uase ng ngar er ngii a mle ongit el mo er a committee me te mlo include er aika kid el prescription drugs el mo ta er aika kid el mo diak el tax, me aike el bottles el mo er a blil a ralm el ngai el mei e mo meklou e smuk a ralm el olterau, aike me dirrek el mo diak el tax, me aike el kuk container el dirrek el mo blil a rua aika el biang el loruul er a beluu er a Belau el dirrek el mo, aike kid a mo exempt er a tax. Me tiang a mlo mekedmokl el uase ng dirrek el dorrenges aike el ongtir a rechad er a Belau el uase lak el bo el government a uchul e bo el increase a cheral a kall el mo er a rechad er a beluu. Me tiang a ua el release sei kid el mo diak el harau er sei kid el 10% er a upfront sel siseb er a port. Engdi kid a medengei el uase tia el bill el chelebangel er ngii a ngar er ngii a tela el bliongel er a kombalii. Ngar er ngii sel PGST, sel 300,000 el mo er bab, me aike el 300,000 el mo er eou. Me aike el lsekum diak a tax er a import, engdi bo lolterau aike kid el kuk kombalii el ngar er eou er a 300,000 el mo er eou, e ng mo pay er sel 4% el gross, GRT. Me ng dirrek el dirk ngar er ngii a techellel el mo tax aike kid el kall me a kar. Me a kumerang el uase tiang a mo olengeseu er a rechad er a Belau el mo diak el government a uchul el bo er bab a cheral a kar me a kall. E sel domes er ngii tiang a tia kid a lsekum ng diak de nguu tiang e sel mo impact el mo er a rechad er a Belau a mo ngmasech a cheral a klalo. El ua ikel mla medung er tirka el minister me tirke el bek el chad el mo ouchais er tiang. Tia el sel document el bla el submit er ngii a chair el kirel a ikel kid el ua bo el impact er tia el bill. A domes er ngii ng uase ng mo impact er tia el bill, tia el bill el propose er ngii a se te project el mo collect a ngar er a 6 million er a ta el tax er a kall me a kar. E di lsekum ng dengubetii sei kid e te mo lose a ngar er a 6 million. E a kumdasu e sei kid a de try el move er ngii el uase ng bo dolai er ngii er a rechad er a beluu. E kid a medengei el uase se er a A leme tirke el longedecheduch er tirke el, tirke kid el mle kora brief er kid er a economy er a beluu er a Belau, tirke el mlo mesaod el mlo touch er tia kid el tax a uasei kede target er a tourist. E le tia el bill er chelechang a ua diak target a tourist, le kede bai mle olengesii a teksel a room tax. E mera tia el kall me ng melemolem el ngar el tax er a port, a uchul me ng meruul tia el amendment a uasei bo lak el tax a kall, bo lsebechel el help er a rechad er a beluu, bo lak el government a uchul e bo lengasech a cheral a kall el mo er a rechad er a beluu. A lsekum ng ngar er ngii a ngodech el uasei ng kired el mo, e kede bo er sei kid el ngar er ngii sel bill el ble, e dirrek el ble introduce er ngii el kemam el tedei el uasei bo lsebeched el tax a lsekum kede claim el uasei a returista a mngai kall el diak el tax, e de bo de charge a tax er a restaurant. Le tirke kid a mo menga kall a restaurant, mo lsebechir el menga el tax a kid el kall el bo longang. Me tia a moktek er tia el uasei tiang a mo olengeseu er a rechad er a beluu el uasei me lak el bo el government a uchul e bo lengasech a cheral a kall. Sel mduk a uasei ng 10% a meked er a port, e ng diak a chad el convince er ngak el uasei sel lorael el mo end er a line e ng mo er eou a cheral tia el kall. Ng di merael el mo er bab. Ng diak a control, ng diak a price control er kid el control a cheral a kloklel a rechad. E kid a medengei el uasei a kombalii sel lengai a cheral a, sel lengai a kloklel, a ikel rokui el expense er ngii a ikel lengai el locha er tia el klalo, e merekong el loia markup er ngii e oteruul el mo er a chad. Sei kid a diak el sebeched el control er ngii, me a uchul me ak uasei tiang a amendment el mo olengeseu er a rechad er a beluu el uasei lak el bo er kid a uchul el bo er bab a cheral a kall me a kar el mo er a rechad er a beluu. Sulang e President. Sulang e Senator Mariur. Ngar er ngii a ngodech el soal el mo make a comment el kirel tia el amendment? Senator Rudimch. Mister President, kmal mesaul e. Mister President, ngak a mo support er sel concern er a Senator Mariur. Le sel dorrenges er tia el uldasu el mo llach e Mister President er a PGST el mo tax a, example a beras. Sel dorrenges er a committee e bo longedecheduch e ng uasei ng imported a beras, e te oteruul a wholesale me a retail me ng 4%, e a retail el mo er a okiak a 4%. A lsekum te nguu el otobedii el mo, let's say, ng ongeru el stoang e ng mo 12%. Mister President, ng di sei a kumdasu e ng klou el misleading el mo er a buai. Le ng ngar er ngii a meklou el kombalii el import e President, el di nguu er a Merikel, le kse bek el beras. Ng di otengelii a melai el otungii er a stoang el oia er a tana, el 0% a import tax er ngii, e a okiak a mo mecherar el di 4%. Me chelecha el taem e ng 4% er a sel retail cost er a beras. Me ng di bus er sel 4, 4, 4 el lolekoi er ngii. Chelecha el taem e ng ngar er ngii a kombalii el uaisei. Me a ongtik e Mister President er a lokit er a committee er kau a sei. Ng dirrek el ua sel molab a ikakid el kora rurt er a chad el mo bekikl el mo rrau a rengrir. E a impact a bai mo er bab, le ng diak el sebechel, ng diak el sebechel mo er a ollemerek el kmo sei ng mo er eou. Me a sei kid a kmo support er tia el moktek el melubet er sei kid el tiang a highly inflationary. Le ng betok el teletelel a tia el keizai, Mister President, a diak el mo ocholt er tia el teletelel a ureor. Sulang, Mister President. Sulang e Senator, ngar er ngii a ngodech? Ng mo diak a comment. Tirke el rokui el kongei er tia el amendment number 1 el dmu oi. Oi. Omtok? Kame, ka molders a chimorir tirke el kongei el oldubech, tirke el kongei er tia el amendment el olders a chimorir. For the President. Tirke el omtok. Tia el amendment a mla mad. Floor Leader. De mo er sel amendment 2, Mister President, me ak move de adopt er a floor amendment 2. Sei a motion a medung. Second. E second. Te olengit er a introducer me bo lebeskid a omesodel. Sulang e President, se er a dengar er a ongeru el omengibel tia el bill me a report. E ak uleker er a committee me a chair el uase tia el lleluch ng mo ngera sel mo ua bo el difference er ngii er a tia el proposed tax me sel existing. E ng mle tekingel a committee el mei a uase ng kmeed el di osisiu. A uchul me te di mlo add a 2 cents er sei kid el ng ua el harau er a 10% e plus a 2 cents. A uriul er a sel session er kid e President e ak mlo call er aika el oil companies. Me ak mlo check er a rechad er a oil companies e ngiluu tia el proposed bill el uase ng 10% plus 2 cents el mo er tir el uase tiang mo ngera affect er ngii el mo er a cheral a cheluch. E mlo diak el get back to me er sei kid el osisiu el sils, e a bo el next day e te mle send er a email el mei el uase tia el proposed el tax el dechelebangel er ngii a lsekum mo oureor, e a oil company sel lekerd a oil er a Ngemelachel e ng mo meked a 40 cents er ngii. Sei kid a lebilskak e ngar er a email er tir el dirrek el sebechek el mo share er ngii. Engdi ke dirrek el di omes er ngii el ng uase a 10% er a 1 dollar 10 cents. E sei kid el taem er a dosaod er tia el bill e a cheral a cheluch er a gas station a mle ngar er a 5.17. Me ak di uase a lsekum a cheluch a ngar er a 4 dollar el kerd er Belau, e ng 40 cents a tax, a taxel. Ng di sel mle email er tir el mei a uase tia kid el 10% el plus er a 2 cents a mo ngar er a 40 cents a mo meked er a cheral a cheluch. E sei kid a ua bo el meked el mo er a rechad er a sel loteru el mo er a gas station me a mo er a rechad er a beluu. Me ng sei kid a uchul me ak mlo meruul er tia el uase me mdeluut el olutii el mo er a 5 cents e te kmal mo chebuul a rechad er a beluu. A lsekum e chelecha tia el rael er a compact a mla, rechad a mla mo ngar er a mlirir el mlo keta mo er a Babeldaob e me oureor er a bek el sils. Ng mo diak el sebechir el afford a lsekum ng lmuut el mo ngmasech a cheral a cheluch. Me ak uase tiang a dirrek el mo olengeseu er a rechad er a beluu el uase ng bo lak el dolemolem el ngar tia kid el 5 cents per gallon sel lekerd a cheluch. E kid osiik a mo ngodech el rolel a sisebellel a udoud el mei er a kabelment. Aika, President, ak medengei el uase ngak a minority er tia el blai me aika di kutobed e medengei el uase ng diak bo lemengai, le committee kmal form el mo ngmai ikel kuk lomdasu a committee. Ng di ngikel longtir a rechad er a beluu me ak di mo ikang e merekong e mo er a record er kid el uase aika kid a mle dulasem el propose e mlo diak el mengai. E sei kid a osengek el mo er tia el cheral a cheluch el uase ng kid lmuut el mo er sel 5 cents, e lak debo er sel propose el ngar er a bill, le ng kmal mo ngmasech a cheral a cheluch, at least ng ngar er a 40 cents a bo lengasech er ngii el mo meked er a cheral a cheluch. Sulang President. Ng ngar er ngii a ngodech el comment? Diak. Lsekum ng diak, tirke el rokui el kongei er tia el amendment number 2 el duchoi. Oi. Omtok. Ka moldars tirke el omtok er tia el amendment el olenganget a cheral a cheluch. Tia el amendment ng olengasech a cheral a cheluch. Ng olenganget er a tia el propose. Tia el propose el amendment. Tia a de sengkio er ngii. Ng olenganget. Senator Mariur. Sel ngar er a bill el President a uase ng 10%, a kombalii a pay er a 10% plus 2 cents. Sei kid a ngar er a existing el bill. A uchul me ak mlo ker a rechad er a kombalii e te uase ng mo ngar er a 40 cents a mo meked er a cheral a cheluch. Ak mle send er tia el proposed bill er a tekoi er a cheluch el nguu el mo er a rechad er a oil company. Te mle uase ng mo ngmasech er a 40 cents, a uchul me tia el amendment a milkedmokl a uase de lmuut el nguu el mo er a 5 cents. Sei kid, tia el amendment a mo lenganget er a nguu a teksel a cheluch el di mo ua chelecha el taem el mo 5 cents. Ng diak el bo el tia el bill a bo doltirakl er ngii ng mo ngmasech er a ngar er a 40 cents. Sulang President. Hale kuk el clarify er ngii, e. El a tia el amendment number 2 a denguu e ng olenganget er a cheral a cheluch el mo er a ua chelecha el taem. Uaisei? Understood? Mister President. Senator. A kumdasu e ng mekngit a ng kired el meketeklii tiang, le tiang a diak el propose el olenganget er a cheluch er chelechang a base er a 5 cents. Base er a 5 cents. Tiang a propose el maintain er a osisiu el level er a tax el mo er a cheluch. Ng diak lolenganget er a cheral a cheluch. El chelecha el taem e a cheral a cheluch a with or without this tax e ng di melemiakl. Tiang a diak el, me kid a dongedecheduch el uaisei el bo de kora mislead er a rechad er a beluu el momdasu el kmo se tia el tax a mo lenganget er a cheral a cheluch. Tia el proposed amendment a mo lenganget er a cheral a cheluch. Le ng diak bo longengetii a cheral a cheluch. El a tia el tax el dolai er ngii er chelechang. Ng mo tela a tax er a cheral a cheluch. El a tia el tax el delebangel er ngii el bo dekengei er ngii. Ng tela tax er a cheral a cheluch el ngar er a chelsel. Senator Inabo. Mister President, el chelecha el taem, ia. Tia el, a di kede mesaod er a bill. A dang, uaisei. O, me el a ngar er a chelsel a bill e ng tela tax el bo dolai er ngii el mo tax er a cheluch. 10% er a sel imported value, me ngike el importer a pay er a 10%, e sel bo er a retailer, sel bo er a gas station, e sel olterau er ngii e ng minus er sel mla mengai el cheral a cheluch. Me a cheral a cheluch a di mo osisiu. Diak el change a cheral a cheluch. Le lsekum ke nguu a import tax el 5 cents, plus er a 4% er sel rokir el cheral a cheluch, el ngike el importer er a cheluch, el Shell, Mobil, a nguu el mesang a government, e sei kid el price el nguu el mesang a gas station, e a gas station a kuk loia mark up er ngii, e lmuut el collect er a 4%, e sei kid el 4% plus 4% plus 5 cents a 10%. Okay, el a tia kid el 10% a ngar tia el proposal a. Uaisei? Uaisei. Me el a tia el amendment a mo olenganget er ngii el mo 5 cents, uaisei, ng diak? Ng diak. Tia el amendment a diak bo le touch er a 10%. A dang, me ng mo olenganget er ngii el mo er eou, ng diak? Short recess. El bo kdongii a session er kid el mo er a order. Floor Leader. Mister President, a motion a ngar er a ulaol el adopt er sel amendment 2, floor amendment 2. Tirke el kongei er, Vice President. Mister President, e di kluut el mengeteklii el uase tia kid el amendment, tia rullii el uase a cheluch a mo diak el part er sei kid el 10%, mo diak el pay er sei kid el 10%, ng di mo pay er a 5 cents. Tia el amendment a rullii el mo uaisei. Tia kid el number 12 el ngar er a line 2, sei a rullii el mo ikel exemption er a import tax, tia el PGST, tia a mo number 12 a ikakid el exemption. Me ng di mo 5 cents a bo mked er a cheral a cheluch. Le ng sel kulekoi er ngii el uase tia el lsekum kede oltirakl er tia el amendment el 10% me a 2 cents me a sei kid e ng mo ngar er a 40 cents a mo meked er a cheral a cheluch er a Ngemelachel. Me tia rullii el uase sel lekerd a Ngemelachel e ng di 5 cents, me ng melemolem el di ua chelecha el taem. Sulang President. A re a soal make a comment er a uchei er a sengkio, so me ng diak. Tirke el rokui el kongei er tia el amendment number 2 el duchoi. Omtok. Tia el amendment number 2 a mla mad. Floor Leader. President, kede mo er sel amendment 3, me ak move el adopt er a amendment 3. Olengit er a introducer me bo lsodii a amendment number 3, Senator Mariur. Tiang sel page 12 er a line 16 mo 17. Me tia, President, a ua di el rellii me tirke el order a kuk di personal kloklir. El a tia el bill a loia a cap el uase ng ngar er a $400 el mer eou. Ng di kumerang el uase te ngar er a chad el order a kloklir el kuk ngelakl er a $400, me ng di ngobetii sei kid el cap, me ng mo sebechem el order a kloklir el mei el diak bo le tax. Sulang President. Sei sel omesodel a amendment number 3. Tirke el rokui el kongei er a amendment number 3 el duchoi. Oi. Omtok. Tia el amendment number 3 a mla mad. Floor Leader. Kede mo er sel amendment number 4, me ak move el adopt er a amendment number 4. Amendment number 4, Senator Mariur, ke msodii a amendment number 4. Mr. President, tia sel domes e kede sel tia el chelebangel er ngii el bill a ua lulungengetii a sel room tax, e ngak a oumera el uase a cheldecheduch er a sel bill el me minister a bel kot el me mesaod el kirel tia el bill, ng uase ng kired el target er a tourist. Tirka el economist el dirk milengedecheduch er tir, me dirrek el uase tia el, aika el teksed a kirel target er a tourist. Me tiang a di mo ngesecheklii sei kid el ua lulungengetii a committee el mo $10. El lmuut el ongesecheklii el mo $15, me a lechub e ng 15% er a room tax. E kid a medengei el uase tia el room tax a diak el harau er ngii a hotel. Ngike el chad el okiak, ngikei a harau er ngii, e a hotel a di dellel sei kid el udoud el oba el mei er a government. Tia di ongesecheklii el mo $15, me a lechub e ng 15% er a room tax. Sei kid a omesodel sei. A lak a comment, tirke el rokui el kongei er tia el amendment number 4 el dmu oi. Oi. Omtok. Tia el amendment number 4 a mla mad. Floor Leader. Mr. President, kede mo er sel next el amendment, me ak move el adopt er a amendment number 5. Sei a motion a mdung e second me Senator Mariur, ke msodii tia el amendment number 5. Mesulang President, tia el amendment number 5 a dirrek el bo ua di bo lengemetii sel klisiich el kid a nguu msa minister me ng sebechel el decide er a uaseng mo er eou mo er bab a tia el percent er a tax. E sei kid a kumerang el uase sei kid el klisiich a klisichel Olbiil er a Kelulau. Me tia el amendment a ua di bo lengemetii sei kid el klisiich el denguu el msa minister, me a lsekum ng mo er ngii a ngesengesel me a lechub e ng ngelakl er a ikel projection er kid, e ng sebechel el mei er a Olbiil er a Kelulau, me a Olbiil er a Kelulau a rullii a llach el olengasech me a lechub e ng olengasech. Di kumerang el uase tia klisichel Olbiil er a Kelulau, uchul me ak melubet er ngii sei kid el klisiich el doba el msa minister. Sulang President. Sei a omesodel sel amendment number 5, tirke el rokui el kongei er tia el amendment number 5 el dmu oi. Oi. Omtok. Ka moldars a chimorir tirke el omtok. One, two, three, four, five, six, seven, eight er a ta me a lual me tiang a mla mad. Amendment number 6. Mr. President, ak move me adopt er a amendment number 6. Floor amendment. Sei kid a motion a mdung e second me Senator Mariur, ke msodii tiang. Sulang President, e tiang a dirrek el omelodech el ua bo lengemetii sel omingil a ikal kombalii el uase tirke el 50,000 el mer eou a di mo pay er a $100 tax er a ta el rak, $100. E sei kid a kumerang el uase ng ua derellii tia el ua bo lekakerous a kombalii, a siobai. Tax, omerelled el mo a siobai. Me a kumerang el uase a lsekum ke CRT, e ng melemolem el ngar 300,000 el mer eou. Le taxel a 4% er a $1,000. A kmal klou a difference er ngii er a 4% er a 50,000. A kumdasu sei kid a kired el mesa el uaseng kid a diak a price control er kid el control a cheral a kloklel a rechad. Ng di tia kid el tax a doba el omeruul er ngii el kirel el mo tabesul el mo er a rechad el oukom a ousiobai. E aike el omesodel a minister el uase te betok a rechad el ngar er a out there el diak el registered el kombalii. A kumdasu e ng diak doba el llach el meruul er ngii el uaisei kid el mo melai er tir el me register. Ngerchelel a tax office el tuobed el mo ongititerir. Le tax office a ngar er ngii a tax inspectors me a rechederir el tir a tuobed el merael el omes aika el inspect a kombalii me a lsekum ng diak el register. Tirke el diak el register el kumerang el uase te mesaod er tir tirka el chad er a makit. E ngak a oumerang el uase kid a diak bo ltax er a chad er a makit. Di lsekum a chad er a makit a rullii a maketengel e nguu el mo er a stoang. E sei kid e sel stoang el nguu, sei kid a mo tax er sei kid el maketengel ngii el chad. Me sei kid a kumerang er ngii el uaseng kired el rullii el mo diak sel 50,000 el mer eou, ng di 300,000 el mer eou, tirke kid a mo bo pay er a GRT el 4%. Mo diak sel uase ng ngar er ngii a pay er a 4%, me a kuk di pay er a $100 a ta el rak. E a 50,000 a kmal, a 50,000 a tela, 200. Me ng omes e ng ngar er ngii a kmal klou el difference er ngii, me ng diak el sebeched el meruul sei kid el ua de kora omii a kombalii. E se tia derellii e President el mo isei kid, e ng dirrek el mo techellir a tirke el kuk chad el sorir el evade a tax el uase ng diak bo dengelakl er a 50,000. Kede di mo er a 40,000 e kuk create er a chimo er a kombalii el dirrek el ngar sei kid el. Me kumdasu a ikakid e a ikel kede bai a kired el olengeseu el uase om license el kombalii, e ng kirem el oukombalii el meruul, oltirakl a ikel llechul a beluu er a Belau, e pay a ikel kuk kirem el ngerechelem. Sei kid a di, sei kid el tiang a uchul me ak dirrek el melubet er sei kid el 50,000 el meriou, me ng di mo 300,000 el meriou, mo diak sel 50,000 per 100. Senator Rudil. Sulang, Mister President, a introducer el Senator Mariur a mlo mention er a rechad er a makit. President, tia el across the board el import tax el 10% a dirrek el ongasech a klekedellel a chad er a makit. Me a lsekum ng sal a oil me a sos me a beras, aike me ng ngmasech er a cheral. Me ngike el chad er a makit a mo uker sei kid el berraod, lokiu tia kid el tax. Ngike kid el sel bo domes er ngii, Mister President, a se ngike kid el chad er a makit el ngar er a informal sector, mo uker sei, ng di tia el uldasu el mo llach a kuk promise el uasei, aki mo meskau a refund me ng aki mo ududem e at the end of the year aki meskau. Mo support er tia el proposal, Mister President, ng di el chedal a bill a kmal strong reservations a ngak er ngii. Ng di tia at the end, Mister President, ng kmal di ongesechii a cheral a klalo el mo er ngike el kot el omtechei er a besul, el mo er ngike el kot el ungil besul. Sulang, Mister President. Sulang, Senator Rudil. Lsekum ng dikea ngodech, tirke el rokui el kongei er tia el amendment number 6 el duchoi. Omtok? Tia el amendment number 6 a mla mad. Floor Leader. Oi, Mister President, kede mo er a main motion, me move el restate er a motion el pass er a third and final reading a Senate Bill 11-15 ST1. Discussion, Senator Rudimch. Mister President, kmal mesaul e kede medengei el kmo se de ngar er a recess me aika el meeting e kede mla remenges er a members er a committee er kau el uasei, despite er a ildisel a floor amendments me a rokui e ng te di disregard le te oba ochur el mo pass er tiang, me kede medengei el kmo tiang a pass er tia el ulaol. Mister President, a reservations er ngak er tiang a blechebechel a ureor, me a teletelel a ureor er tia el blai. Ng ngar er ngii sel Budget Act el kired el omes er ngii el expire a fiscal year er chelechang a September 30. Se, Mister President, of all the years el dengar er a Olbiil er a Kelulau, me a before er kid, e sei a mother of all bills. Sei a kot el klou el ngemuul er ngii, a kot el klou el cherdechel. Mlo lmuut el mlo mesaod er a amendment er ngii er a second kankan. Me sel kirel a ta el Senator Doctor Kuartei el uase ng ngar er a difference authorization me a appropriation. Mister President, a obengkel sel budget bill, a FAA, Funds Availability Analysis. Sei me ng dirkak el mekedmokl. E tirke el kot a hak a se er a ochur el propose er tia el PGST a uleba report el mei el admit el uase ng mla mo oid a ochur me a recovery a mo meoud. Me President, tia, tirka kuk ngar sel omes aika el ochur er kid. Ng diak el ochur er tir. Tir a kid a olengit el mei me omes a ochur. Ng ua lebo el ongarm er a debel Belau, kmo se, o, tia kmal mo cherocher. Le ng dimlak dodengei. Me a President, a budget el bla de pass er ngii a continuing budget authority, kede mle medengei el kmo ng uase ng ngar er ngii a ngelsengesel a udoud. Kid el rokui el di mle medengei. A President Whipps el chelecha el taem a mle adjust a expenditure by about 15%, me sel momes a expenditure side, e ng 60% a level er ngii, as opposed to normally 75%, le medengei el kmo ng ngar er ngii a ngelsengesel a udoud. Tirke el hak a se, kid a se a beksel tia el PGST. E tirke el chad er a ochur, a tax reform, e Mister President, a diak di se di telkib. A tax reform a dirrek el uldimukl er a tax expenditure. Ng sebeched el control expense, e mecheklii tia el beluu el mo soiseb er a telkib el ungil eanged, e mecheklii tia el beluu. Di mo reservation er ngak, Mister President, sel ua de mo rimel, me a lechub e kede kora mo er a beluu el uase ng kmal metacherbesul a beluu, me de bo er tia kid el uldasu el kmal okrok el change a teksel a beluu. El a committee a mlo mesaod er a cheral a beras el uase kede raise a teksel e ng mo iasui el 0% e ke plus er a 4% el wholesale me a retail e ng mo er a okiak. Ng di President, I beg to differ. Ng di se ng diak el uaisei sei. Le ng ngar er ngii a kombalii er a Belau el di musia a chimo el container el beras, e di ngar sei kid e oterul tia el beras er a bkul a rael, sebechel. Me ng sebechel 0%, e per a 4% er sel beras, ng kmal save a rechad er a beluu. Ng ngar er ngii a kombalii el uaisei er chelecha el taem. A number two, President, a ongeru el omengiuel me a kulengit er a rechad er a beluu me bo lomes a record er tia el blai er a meldung er a ulaol. Ng uase ng oumesingd el chad er a siobai a omtok er tia el uldasu el mo llach. A President, a kumdasu e kmal seked er a cheleuid el tekoi. Le a kombalii, e kede kmo le ngar er a record, e. A WCTC me chemort er a omtok er ngii, e a kuk kombalii er a Surangel me chemort er a oldubech er ngii. Me a sel lobidokl er a belngel tia el ulaol, ng techa correct e techa mistake. Kid el tia el blai. Ak kuk oureng el uase kid a mo ambai, e be objective, e berrokel osenged el uase ng tabesul a llach el mo er a rechad. E le ng kuk, me ng mo ua a tekoi el medung er a ulaol, me a tekoi el dengilai er a rechad el outok aika el tekoi. El a West a mistake e a Surangel a correct, a tekoi er a siobai. Aike el lerel, e sel kom di kot e dmu e kmo el uase tia el GRT a mars e ki kiong e mekngit, e kmal mechetong. Again, I beg to differ, Mister President, tia el GRT a dynamic, tia ulterir el klalo. Me ng ngar er ngii a chemersel, a rechad el oureor er a chelsel a omes aikang. They know el uase ng ngar er ngii a ngelsengesel a udoud, me te tuobed el okiu a regulation e siraber aika el kombalii. Aike kid a dirkak el bo lungil mesaod er tia el tekoi. A le ak di lmuut el mo er a cheral a beras. Me ng ngar er ngii a bebil a kombalii, el a, let's say, a kombalii el ABC a okerdii a one container el kall. Ng mo er a soldau er ngii, e otungii er a chelsel a stoa er ngii, oterul. Diak el wholesale. Ng kuk tia el terau er ngii. E a okiak el mo mechar er ngii a di 4%. Ng diak el bo el per a 12%, el ua ika el lolekoi er a kong cascade. Le ng mengubet er sei kid. Ng ngar er ngii a lmuut el one er a kombalii er chelecha el taem a rekong wholesale distributor, e a rechad a di walk on el mo er a premises, e omechar. Te locha di mo per a 4% on top er sel cost er sel goods, e save er a 8% er a kong tia kid el cascade. Aike kid a dimlak el ues a committee, Mister President, tiang a lsekum e kede mengelioch a rechad er a Belau, e lak di the shotgun approach el mo er ngii, ua ika el ika a tax er a room. Example, Mister President, tia el tax el kuk kmal di sngosellii el mo er a rebek el chad. For example, tia el housing loan. A ongeteruich el administration, e ng tilobed a udoud el mengelioch er a rechad el osiik a delengchokl, me te ngiluu a interest rate el mo 1%. Tia el tax a klokled e sebeched el luchesii el mo er sel soad el sebeched el mengelioch er a rechedad. E a retourist el mei a kuk mo per a price. E lak a mechad er a Belau el me tmuu, e ke exempt er sel, tia el PPEF fee. Ke exempt er a Rock Island fee. Tiang a diak, tia di kmo se kede oltekedek er a retourist, me kemiu el chad er a Belau me kom dirrek el di me a telobed er ngii el tiang. Tia, Mister President, a ng oberaod el tekoi. A di, ak kmal omes e kmal mo concern e olengit er a rechad er a Belau se bo mungil mesa tiang. Tia el tax reform a techetechel a Unified Budget Act. Me a blo chebechel a ureor a mla mo auanai. Le a floor, Mister Vice President er tia el bla el Kerai Mariur, otobed a amendment er ngii. E ng me chairman el oba babilngel a Minister of Finance el rebut er a Vice President er tia el blai. Ua ikakid e Mister President, a teletelel a ureor a mle kirel el mo kedong, let's say public hearing, a tel ua ikel longit el uase me mdu ikang, merrenges a rechad me bo lodengei. Again, tia sel uase ng kora exercise in futility el oldubech er tiang, le ng ochur a rekong mla mekedmokl er a rubdois er a remekesai. Me kede mo sengkio er a roll call me ng mo bleketakl e Mister President, ngak a mo sengkio el no. Le ng kmal betok el ochur a auanai, me a ikel tekoi er a GDP, me ak kmal klou a concern er ngak el kirel. Le rekong kmal ngar er bab, di rechad el oubeluu er a beluu a kmal metacherbesul el diak losuek a 13,000 er a year. Aikakid a auanai el ochur e Mister President. E chelecha el sils a cheral a cheluch a ngar er a $5.32 per gallon. Diak el ua before 4.65 and 4. Tiang a point of uncertainty. Se lsekum kede kora mo uncertain, e a kulengit, kede mo soal a kulengit er a committee el uase lluut er a kedei tiang, e bo mesa budget, e bo mo er a tiang. Ng mo telkib el ungil a information el mo er a rebek el chad el ungil mesa. Sulang, Mister President. Sulang Senator Rudimch, Senator Kuartei. Sulang President, ak medengei el uasei ng mla mo telkib el late er a afternoon. Di soak el nguu tia el techall e mo er a third reading. Ng kuk ngodech a uldesuek el uasei a committee a mirruul a urerel. Me ng ngak el Senator Kuartei a mlo er a ikel kot el kuk bab el sebechek el mo understand er tia el bill, even though ng area el diak sal kmal medengelii. Ng ko el ta el bill el kiuiu el euid el taem. E President, me lmuut er chelecha el sils, e ak orrenges a tirke el economist el mle mengedecheduch er kid, e ng ngar er ngii sel part er ngak el objectively a kumerang el uasei ng ngar er ngii a taem e kede mera el mo omes er tiang, e mo omes er ngii, and maybe a bebil er a senators already, ak di beches el melekoi. A di uncomfortableness er ngak er chelecha el sils a sel mo impact el mo er tirke el ngar er a informal sector, tirke el kmal mesuk er a ngar er eou el udoud le ng, yes, te kede mla mesa ikel calculations me a ikel rokui. Ng di ngar er ngii a ikel bebil er a variables el me tuobed e dirkak el sal mo clear le ng ngar er ngii sel communication el mla er a Ministry of Finance. E mo mesaod a kora butane, me e se mle ta er a ikel subject el kuk mla ta er a meeting er a committee ak mlong, me aki mlo mesaod a ikal liquefied gas. Le a sebekreng el kuk ulebang a dilu el uasei a bo de tax a ikei, e ng a debecherem el uaisei kid e ng kmal mo er bab a ikei kid el lousbech. Me a committee kumdasu e ng mlo ngubet, me ng ngar er ngii a amendment el mlo er tia el llach el kumdasu e ng ungil amendment. Ng di at the end er sel kmal mo er a dengar er a third reading, e sel uai a bo lemedechel el ngar er a uldesuel el rengul a ko el ua el techel a renguk a uasei, ng dirkak sal kmal mo mesa sel analysis el bo comfortable er ngii el uasei ng mo kmal mo ua ngerang a impact er ngii el mo er tirke el ngar er a informal sector, me tirke el kot el ngar er eou el mesuk er a kot el ngar er eou el udoud er a beluu er a Belau. Sei kid a di chimo el tekoi el orreked er ngak e President, a kureng el uasei ak mo er a tekoi me ng mlo er ngii a telkib el dmolech el analysis er a ikei kid el number me ng mo sebechek el kmal mededaes a uldesuel. Sulang e President. Senator Mariur. Sulang e President, e dirrek el committee me a mlo meringel el oureor, e ng di ngak a dirrek el kmal di mle uchelel a tia el bill er a lemei. Sel kot el presentation er a minister me a chad er a tax el mei er a ikak, dirrek el mle ngodech a uldesuek. Sei kid er a ngodech a uldesuek el kirel tia el proposal el mei er chelechang, le kumerang el uasei a system, a tax system el kid a ngar er a chelsel a sebeched el ngar er tia kid e improve er ngii el mo ungil er a beluu er a Belau, e dirrek el sebeched el omes er ngii el omes a rechedad el chad er a Belau. El aika el amendment er kulechang el mlo diak el mengai a President, a sel kot a sel tekoi er a kall. Ngak a dirrek el kumerang el uasei sel mkedir a 10% er a kall er a port el lorael el mo er a end er a line e ng diak el sebechel tia el 10% el mo er eou. Se declare er sel cheral a kall. Alta omesaod a se, sel lorael el mo er a end e ng mo er eou le ng ngar er ngii a credit me a ngerang, ng di ikei diak kumes. E a minister sel kot el me mesaod er tiang a uasei, oi, me ng mesa a cheral a klalo el telkib. Ng di ngak a omes er tia el uasei ng klou. Sei kid sel kumes er ngii el uasei, kid a mo mla obes el uasei kid a di omes er tia el government, e obes el protect er a rechedad. A rechad er a beluu, e ngak a omes er tia el cheral a kall me a kar el uasei tia kid a kired el kot el omes er ngii el kirir a rechad er a beluad. Le tirke kid a tirke el kot el ousbech er tiang. Me ng sei kid e President el obengkel sel cheral a cheluch, ak dirrek el kmal oureng el uasei ulekum ng mlo sebeched el kongei er ngii. Le ng kora di beot el tekoi sel tekingel ngike el chad er tia el oil company el kungedecheduch er ngii el uasei, Senator, a 10% er a 1 dollar 10 cents. A cheral a cheluch er chelechang a 5 dollar 17 cents. Sei kid el taem e ng 5.17. Me ak kora di mlo omes el uasei tia, oi, tia el soal a mo ngar er a 40 cents. E ngke kid el mong a email el mei el uasei tia el proposal el chelebangel er ngii a mo meked a 40 cents er ngii sel kerd er a Ngemelachel. Sel kerd er a Ngemelachel a kombalii a tia el oil company el lsekum ng kmedir a 40 cents er ngii, e ng diak kudengelii el uasei ng mo mengubet er a melengel a rael er ker. E ng di sei kid a mo meked er a cheral a cheluch. Di ua tia el 5 cents. Di ua tia el 5 cents el sel lemei e te nguu el oteruul el mo er aika el el gas station, e ng uldimukl er seikid el 5 cents er ngii, le ng sei a, me sel 4% er a GRT, me te dirrek el uldimukl er aikid el cheral a kloklir e te er ngii me aika. Me seikid el 40 cents a kumes el uase seikid a mo meked er a cheral a cheluch. Ng di chelecha el mlad sel amendment er ngii a President, e tiaikid el chelebangel er ngii, ng mo 40 cents plus aikel 2 cents. Seikid a osengek er tia el cheral a cheluch. Me ngak a kmal mle ngodech a uldesuek e President, le ng sel lebo el longedecheduch er kid a Minister er a Maiong e ng uase tiang a mla mo ngar er a 3 el rak el losaod er ngii. E ngak er se er a kngar er a delegate, ak dirrek el mle part er sel task force el mle mengedecheduch el kirel tiaikid. Me aki ulemais el mo er sel obis er a Vice President el ngar er a Vita Blei a bulis. Me aki oureor er ngii a rechad er a Chamber, a Reklai a mla er a Senate, Senator Reklai, e a remla er a Chamber of Commerce a mle Susan er a Toribiong, me a Kevin Kur. Di mle melengel a ureor el mo lmong e te tuobed. E te uase tia di ki mo merael er ngii. Me seikid a letobed e tia el report a lemei er a Senate e ng ua di blo el medechel el mlo diak el continue er ngii. E aikakid aika el merael el mei el Olbiil, e ak medengei el uase ng betok a ureor a melasem el olkiis er ngii, e diak el sebechel el mengai. Me ng sel kora mo obader er a uldesuek a uase tia ngera me te kmal mo uriul el oba lolsiseb er ngii er a beluu er a Belau. Ak kmal mereng a sulir tirke el mla ngar er aika el merek el Olbiil, el me lasem el protect er a rechad er a Belau me te uase lak dolai er tiang, tiang a di mengeleuch a kombalii me a kabelment. E a rechad er a beluu a mo chebuul. A kumdasu e seikid a sei a osengek el kirel tia el uldasu el mo llach. Me ak kmal mo dirrek el mo ouchais el uase tiang a diak uldubech er ngii el uldasu el mo llach. Ak mo sengkio er ngii. Le ng a kumerang el uase tiang a mo bai mo klou el berraod a lenguu el mesterir a rechad er a beluu, instead er a mo mengedmokl er a rechad er a beluu. E a kumdasu aika a dimlak derurt el promise er a rechad er a beluu el uase ki mo mengedmokl aika el mer kemiu. Kede mle promise el uase aki osiik a rolel e ng mo beot a delengchekliu a rechad er a beluu. Sulang e President. Sulang Senator Mariur, Maria Ngodech. Senator Eldebechel. O, Mister President, mesulang er a techall, ng kmal ungil a debate, Mister President, ak kmal dengchokl e kmal orrenges a ikel comment er tirka el tedei el rubak el mla mo mengedecheduch. Mister President, e kmal oureng el kmo se ng ulekum ng mlo sebechir el, ak kmal respect er a Vice President le ng ta er a kmal senior member er tia el Olbiil er a Kelulau, me a Senator Rudi, me a Kuartei. E dirrek el mla part er tia el omesuub er a chimam a del mei. Ng di kuk kemam el dirk beches el mlei, semeriar el omes aika kid el meklou el ureor e mesuub. A ngiluu tia el ureor el obengkel a loba a leadership er a chairman Inabo. E kede mlo merael el meliuekl a beluu er a Belau. E dirrek el mlo meet a ikel kakerous el chad er a Chamber of Commerce me a Ministry of Finance me a ikel rokui el tirke kid el chad er a ADB me a advisors er kid el mle help er kid el formulate er tia el llach. E ng ultuil er aika kid el rokui el assessment me a rokui el evaluation er aika el kakerous el telengtengil tia el reform, tia el tax reform. E a kede mlo mesa sel ua el klungiolel tia el uldasu el mo llach el ngii a diak de se ng rullii a omeliul a tax el mo mesisiich. Ng dirrek el mo uchul e ng chiting tia ikel chimam a dek domes el ua el chitechetul a omeliul a tax. Me ng betok el tax el kirel el me ruebet el mei er a kabelment a ng mo el okiu aika kid el ua el chemersel. E dirrek el mlo mesa sel value me a lechub e ng merit er a uldasu el kmo sei, derellii tiang el mo revenue neutral, e derellii el mo balance el mo ua el fair a burden er a tax el dechor er ngii kid el chad er a Belau, me a rechad er a okiak er kid el chad er a ngodech el beluu. El chelsel domes er a chelecha el system el dengai a chelsel, e ng kid el chad er a Belau a bai mengid er a klou el berredel tia el tax el under tia kid el system er a tax el dengai a chelsel er chelechang. Me tia el reform a sel klaumerang er kid el kmo se tiang a diak el bo el put a additional burden el mo er a rechad er a Belau. A ikel domdasu el kmo se ng mo additional burden, a dirrek el mla er ngii a uldesuel a committee el milengetmokl el kmo se bo lsebechel a lsekum ng mera el ngar er ngii sel mo ua el additional burden er a tax, e bo lsebeched el kid tirke el tir a ngar er a kuk low income level er a tia el income structure er kid. E bo lsebechir el kuk mo okiu a tax refund el ngar er aike kid el bo el offset aike kid el ua el sesei el berredel tia el tax. Engdi sel overall objective er tiang, Mister President, a kumdasu e tia a mo klungiolel a chad er a beluu er a Belau, e mo rullii a tekoi er a siobai me ng mo mesisiich e mo fair a rechad el ousiobai er a chelsel a Belau. Ng diak el ngar er ngii a rekuk ousiobai el pay aike el right el amount er a tax er tir, me a rekuk di take advantage er a system e diak el harau aike el kirir el pay el tax. Me ng soad el meketeklii el kmo se tiang a derrenges a bebil el cheldecheduch e ng ua el kmo se tia el doruul er ngii a di mo olengasech a cheral a klalo. Mister President, el chelecha el taem el de ngar er a GRT, a cheral a klalo a di mle miakl. Ng diak di el ta el tax a uchul e ng ngmasech a cheral a klalo. Me ng sel bo doba tekoi el kmo se tia mo uchul e ng ngmasech a cheral a tax, a kumdasu e ng kede mo mislead er a rechad el orrenges me a rechad el mo omdasu el kmo se tia el doruul er ngii a meruul a cheral a klalo el mo olengasech. Dirrek el ngar er ngii a bla derrenges el cheldecheduch el kmo sei, tiang a attach el mo er a budget. Alta ng ngar er ngii sel kuk aspect er ngii el kmo sei, attach el mo er sel policy based loan er a ADB. Ng di tia el policy based loan er a ADB, a lsekum ng ngar er ngii a ngodech el source a udoud el sebeched el mei el kudmeklii tiang, a kongei el diak dolai er sel loan er a ADB, me ng kuk mo top aike kid el. Ng di se diak el sei kid a uchul e kede kired el kmal kired el melai er tia el tax. A uchul me ng kired el melai er tia el tax, tia el tax reform. It's necessary, it's about time el kired el kudmeklii tia el tax reform. Le lak dekedmokl aikang e a rechad er a ngodech el beluu el mla mo btois el ngar er a Belau el ousiobai a continue el take er a advantage er a chelitechetul a tax system er kid. E make a money el diak el pay er sel right el amount er a tax el kirir el pay. Me a dirrek el okiak er kid el chad er a tourist a lemei, te dirrek el mei el enjoy er a beluad, e dirrek el mo diak el sebechir el harau er sel klungel a tax el kirir el pay er ngii el mer kid. With all due respect el mo er a tangak el Mariur me a Vice President er kid. E ak kmal kirel aike el floor amendment er ngii, ng di a kuk sel osengel a committee er kau a mlo dmak e mesa tia kid el kuk bla el kedmeklii el okiu a committee report. Aika el floor amendment a ki kuk sel domes e a dengai el me osiseb er tiang, e ng di screw up er tia el rokui el formula er a chelsel tia el system, tia el proposed floor amendment. Me kede respect a uldesuir a rebek el chad, ng di sel kuk bo domes er a cherrengelel a ureor el mla mekedmokl el mo er sel kurebab el bla lekengei er ngii a majority er a members er a committee. E kumdasu ng kuk rullii me ng kuk mo meringel me a mo unfair a kuk di dimlak de part er a, me a lechub e dimlak el full a temed el ngar er a omesubel tia el ureor. E kuk di de bo last minute e de mei el change a amendment, me a remuul a amendment el di kuk di change er sei kid el mle cherrengelel a osengel a committee. Di soak el kmo ikei kid, Mister President, le ng tia a rechad er a beluu me a lechub e te rechad bo lomdasu el kmo se ng tia el majority, tia el committee er a Ways and Means er a Senate a mla mo diak lomdasu a chelebulir a rechad er a beluu. Mla mo diak lomdasu a kmo se a cheral a klalo a di merael mo. Kede kmal mle mindful el kirel aike kid el rokui el impact me a rokui el ngii a burden el domes el kmo se ng okiu tia el tax amendment, e kede mo soiseb er a chelsel. Me ak di soak el kmo ikei kid, Mister President, me ng di mo bleketakl el kuk ngar er a side er kemam me a majority el uldubech er tia el reform. Sulang. Senator Mariur. Sulang President, a kumdasu e tia el kid a mer tia el blai el di kakerous a uldesued me a osenged. Me ngak a ultobed a ikel amendment el medengei el uase ngak a minority er tia el committee. Ng di kulultobed el mle soak a ikel uldesuek me a osengek kutobed el mer a ulaol. Bo el bleketakl el mo er a rechad er a beluu el uase ngera osengek. Le ikel osengek el mo er tia el bill el uase tiang a diak el, tiang a kmal di, Di target a skel a udoud el mo er a kabelment. E diak el kora omes el uase tiang mo er ngii a mo create a chelebuul me a lechub e ng diak, sei kid a osengek el kirel tiang. Uchul me ak melemolem el diak uldubech er ngii. E sei kid a uchul me ak dirrek el mo mlo ikel osengek el uase tiang a mla mo, uchul me a minister a uase ng mocha kede el rak el olasem el olsiseb er tia el uldasu el mei er a beluu er a Belau e diak el mengai. E sel kora mo ngodech el osengek a uldesuek el kirel tia kid el uldasu e President a se er a dollar tia el loan, e te uase tiang a conditional loan. Kirel mekedmokl aika e ng mo sebechel nguu a loan. Ng di chelecha sel dosaod er ngii e ng diak sei kid el condition. Sei kid a uchul me ak uasei, te ulemes er ngii el diak el mengai el mo, te omes el uasei, chelecha kom chebulang, me aki kongei el mesmech a udoud, ng di kom nguu tiang. Sei kid a uchul me ak uasei, kid a oungerachel er tia el, kid a oubeluu er tia el beluu. Kid a decide el kirel a beluad el uasei, kede mekerang e mengedmokl er a rechedad. Me a kumerang el uasei a tax el de bla er ngii a diak a kmal ngelsengesel, bai sebeched el lmuut el add on. E sel bill el ki multebedii el uasei a lsekum kede target a retourist, e derellii a tax el mo er aika el restaurant. Me le sebechel kuk mo er a target er a retourist el mo bebil er a udoud. Ng di le kid a dirrek el mla mo imis el overcharge a tourist, overprice a tourist. Le chelecha el uchei er a lekerd er Belau a 100 dollar. E plus er aika el Rock Island me aika el rokui el tour sites er a beluu er Belau el bo er a bek el state e ng ngar er ngii a harau. Aike kid, aike el, e plus er a room tax. Me aike kid a ikel kirel el omes e me a uchul me a kumerang el uasei tia el system el de ngar er ngii a sebeched el ngar er ngii e melodech er ngii, kuk remuul aike el soad. El mo sebeched el target a retourist e kuk mo bebil er a udoud er tir a lsekum ng dirk sebeched el lmuut el mei er tir. Me sei kid a osengek el kirel tiang e President, e ak medengei el uasei ng ngak a mle medengei el uasei ngak a minority er tia el committee, ng di aika kid el amendment a mle soak el otobed, le aika kid a kumerang el uasei aika a ngar er a rengrir a rechad er a beluu. Alta tirke el kuk mengedecheduch er ngak a diak el eko er aike el hearing, ng di te mengedecheduch er ngak el kmal rengrir er tia kid el uldasu el mo llach. Me a uchul me ak ultobed aika el concern er tir, e a kumerang el uasei, sel osengek el uasei, sel mlei a 10% er a cheral a klalo er a Ngemelachel, e ng diak kudengei el uasei ng mo er ker a bebil er ngii, ng di ng diak el sebechel el mo er eou er a end. Ng ulterekokl el di uldimukl er ngii sel 10%. Me aike kid a di soak el dmung e President, e aki medengei el uasei kede oba number, me tia di mo mera el bill, e ng di aike kid a concern el soak a bltobed el bo er a record el mo uasei aika kid a ikel concern er a Senator Mariur. Sulang President. Sulang e Senator Mariur, Senator Tabelual. Sulang President, ak kmal mereng a sulang er a bek el chad er aike kid el mla oldars a cheldecheduch. Ak di ktelii tia el mo er a record el uasei, ngera ikel bebil er a klungiolel tia el tekoi me kede ngar er a chelsel. A kot e sel ungil olengchel tia se kid el klisichel me ng tia el bill a ngar er a chelsel el uasei kede mo omuchel el return a ududir tirke el rokui el basent el omuchel er tirke el mesuk a eai el telael el mo er a 15 el telael. Tia kid a klungiolel sei, tirka el kede mle medengei er a uchelel el uasei ng mo er ngii a ngar er a klalo. Ng omuchel er tia sel bo el tekoi tia el mla tekoi, e tirke kid el chad a kakusits el mo nguu se kid el refund. A dengar er a GRT se diak el sebechel tekoi. A lsekum a chad a mo hire er a chelecha el mei el rak el minimum wage, e ng di soiseb e omerotech el kmo sei, ak mo nguu a refund er sel ulebengelel a rak. Edei el dart el kekerei el udoud, a lechub e ng eua el dart, ng ngar er ngii a rellii el mo er a chibengel a chad. Se diak el sebeched el kudmeklii er chelecha el taem. Ongerung, sel ngeso el mo er a rengalek. Ng kmal mo meketit, medang a rolel tia el, for the first time, e kede pass er a llach el ngar er ngii a udoud el melutk er a rengalek er a skuul. Se kumdasu e ng ungil olengchelel a ureor. A lekekerei e ng di ng omeltked er a rengud er a rengeleked. Dirkak a ta el mekedmokl e tia kid el llach el dechelebangel er ngii a mo rolii a dart el kluk el mo er a rengalek, tirke el oungalek. Bo lodengei el uasei a rengul a kabelment a melatk er tia el delengchokl me a rengelekir a ta er a klebesei. Sel dirrek el ta el ngar tia el klou a ultutelel sel mo tax aika el meklou el siobai. Ng ungil e melemalt el tekoi a rechad el bo longerker er a Belau, lak di longerker, el ngar mo ker er tir el orael, e kid a urekodel a komi me aike el kikiong el tir a lebo a udoud el oltobed. Ng ungil a lorebet a bebil er aike el mo ker er tir el mesiou ngii tia el beluu me a rengeleked me a rebebil er kid. Ng diak el cheleuid el tekoi a dolai a tax er a remesuk a betok el udoud, mla ko er ker a ududir, mo kudmeklii a beluad. Le tia a ta er a imal tekoi. Me aike kid a bebil er a tekoi el ngar er a chelsel tiang, el beches el tekoi el sebechel el mo duubech a denguu tiang. E a dolemolem el di orreked a di osisiu el tekoi, e a otsurir a klukuk a di mo osisiu. Diak a beches el otsurir. Aike kid a bebil er a tekoi el kede ngar tiang, e kemam a kuk omelilt el uasei kede mesa a use er a ikrel a chetau. Me aki oumera el uasei se kid a debo desiseb er ngii, e ng diak lekoi el mo ungil, e kede oumera el uasei tia a mo dodai er a ungil klukuk, e diak a di chimo el di beot el tekoi e bo dungil. Mo er ngii a rengelel, ng di klungiaol a diak lekoi el mo er ngii a techellel a lekedmeklii el mo ungil. Sulang. Senator Rudimch. Ole, Mister President, me a ungil kebesengei. Mister President, kede kuk di soad el di meketeklii, President, tia el pass el change a llechul Belau el kesu me ngar er a House. President, a klemuut el bak el mo er sel floor, tia el page 1, tia el 11-15, Senate Bill, line 8 er a line 7 el mo er a line 10, tia el chedal a bill. President, tia el omesuub el meruul er ngii a committee er kau a base er a 2007 el omesuub. El uchei er sel market crash, el uchei er aika el betok el, me a Compact 2, el uchei er a pre-COVID. Me a beluulechad e President a mla mo oid a felel el rokir. A Merikel a mla mo melasem el merek er ngii, el kuk balance er a bita el beluu. Te mla mo kaiskur a teletelel a tekoi er a keizai. Me a ngar er ngii a macro reservation er ngak e Mister President, kirel tiang, e le ng mesaul a Floor Leader Eldebechel el mlo mesaod el uasei a le ngar er ngii a bebil a source er a udoud, e kede mo er ngii e diak debo er tiang. Me ng sei kid a ta er a kuk me ak mlo mention er a budget er a 2022. A se bo desa sei kid. Le ng sebeched el kuk mesa tiang e titiur el mo er a ngar er a medad el taem e mo ungil mesal mo e kudmeklii. Le ng dirrek el mlo mention el President el uasei aika el kombalii er a rechad er a ngodech el beluu a kmal mengereker a beluu er a Belau el kmal sorir el ngar tia el ng tia kid el GRT system. Ng di obo er a line 8 er tia el chedal a bill, e ng kmo el uasei a GRT a kmal mekngit el mo er aika el economic growth er a foreign investment. Me te bo lak mo committee el mlo metik el uasei tia el system el dengar er a chelsel a diak lungil el mo er a foreign investment, me ng tiang a bai domes a ureor e ng kede mo kldmokl er ngii el kirir a rechad er a ngodech el beluu, diak el kirir a rechad er a Belau. Ak kuk ulemes er ngii, Mister President, el uasei ua ikakid el tia el ikal a PPEF, me a Rock Island fee, me a lmuut el bebil er a fees. Aike kid a sebeched el kudmokl e target er a tirke el kuk visitors er kid me a rokui, le tirka di me merael. E kid el obeluu er a beluu, kiei er tia el beluu, a telkib el selbechakl er a cheral a kall me a transportation me a rokui el tekoi. President, ak mo sengkio el north tiang, le ng omdasu e ng kmal betok a teletelel a ureor el sebeched el kudmokl, el omesebechakl er a rechad er a beluu me sa tia el kmal mo ungil. Especially tekoi er a budget el kid el rokui a mla mo lmuut er tirke el kot el advice er a committee er a ADB me a rokui, te dirrek el admit el uasei ng ngar er ngii a mo telkib el slow recovery, le ng mla mo oid a ochur er a Belau me a beluulechad. Sulang, Mister President. Sulang, Senator Rudimch, dikea ngodech. Ng ngar er ngii a point er a rechad el rokui el mla mo mengedecheduch. Whether e ng tia el bo dekengei er ngii a mo olengeseu er a remechebuul, mo er ngii a tax break el mo er tirke el mesuk a tela el thousand, a mo er ngii a reimbursement er tir at the end of the year. Mo tabesul a tax el mo er a siobai, ngar er ngii a siobai el meklou a ngerang benefit er ngii, a siobai el mekekerei a ngerang benefits er ngii. Di after all, e kid a kired el medengei el uasei tia el tax reform el doruul er ngii a mo increase a tax er a 10%. Bo lodengei a rechad er a beluu el uasei ngii di el klalo el kmerd er a Ngemelachel a tax a mo er ngii el 10% el across the board. Bai kired el subedeterir a rechad er a beluu me te mo medengei el uasei ng mo er ngii a tax er a ngii di el ngera el kmerd er a Ngemelachel a mo er ngii a tax er ngii el 10%. Whether e ng techa el ngar er a chelsel a beluu a benefit er ngii me a lechub e ng diak, se up to the individual el uasei ke mo benefit er ngii ng diak. Me ngii di bo el bleketakl el mo er a rechad er a beluu el uasei ng mo er ngii a tax el 10% el across the board. Sei a bo de face er ngii a rechad er a beluu er a Belau. A dirrek el ta er a kired e Senator Eldebechel el mo meketeklii a uasei kid a kemiu a mla er a executive e kemam a mla er a olbiil. A ta er a condition er tia el tax el loruul er ngii a mo pay er a loan er kid er a ADB el omuchel er a 2025 el mo. Me dirrek el bo lebeketakl el mo er a rechad er a beluu el uasei, sei a dirrek el ta er a moktek er tia el tax el bo doruul er ngii. Whether e ng 30 years ago e kede mla try el meruul er ngii, 15 years ago, ochoi. Ng di ngii di bo lebeketakl el uasei a tax a mo dmasech er a 10% el across the board. Sei a ungil debeketeklii el mo er a rechad er a beluu el rokui. E whether e ng ngar er ngii a chad el mo benefit er ngii me a diak, se yet to be seen er a uriul. Me a lsekum ng dikeang e bo order er kid me bo desengkio, me a clerk, nguu a roll call. Senator Regis Akitaya. Oi. Senator Rukebai Kikuo Inabo. Oi. Senator Jonathan Sho Isechal. Oi. Senator Stevenson J. Kuartei. No. Senator TJ Imrur Remengesau. No. Senator Mark Uherbelau Rudimch. Ng diak. Senator Umiich Sengebau. Oi. Senator Kazuki L. Topps Sungino. Oi. Senator Andrew Tabelual. Oi. Senator Mason Ngirchebangel Whipps. Oi. Floor Leader Secilil Eldebechel. Oi. Vice President Kerai Mariur. No. President Hokkons Baules. President Hokkons Baules. No. Mr. President, a result er a sengkio a eight el yes e five el no. Tia el uldasu el mo llach a mla mengai er a ongedei el omngiuel el eight yes e five no. Floor Leader. Mr. President, kede mla rokir a bill calendar, me de bo er a sel resolution calendar. Di de note aike el teblo el ngar er a referral, ngar er ngii sel Senate Resolution 11-39, tiang a sel confirm er a presidential appointment er a Mr. Salvador Remoket mo serve el chedal a board er a PPUC for the term of 3 years. E dirrek el ngar er ngii sel Senate Resolution 11-40, el ngii a kuk mo confirm er a presidential appointment er a Mr. Gustav Aitaro el mo serve as Minister of the Ministry of State er a beluu er a Belau. E kid a teblo el resolution, Mr. President, el ngar er a referral me make a assignment er a committee er kau el mo mesa kid. Sel appointment er a Salvador Remoket el mo chad er a board er a PPUC, a assign er ngii el mo er a chairman Akitaya. Sel appointment er a Gustav Aitaro el mo Minister er a State, a mo er a Senator Ngirchebangel. Ak ulengit me mo er aika el teblo el appointment e ng kmal meklou a ultutelel, sel mo er a Minister er a State a kmal lorudelel. Bo lsebechel el mereched a urerel. Floor Leader. Mr. President, sei kid a, aike kid a mla referral, kid a mle, earlier kid a mle take action er aike el mla er a adoption. Ngar er ngii sel one er a resolution, House Joint Resolution, e ng dirrek el bla de defer er ngii. Me kede mla rokir a resolution calendar, me dolemolem el Go down the agenda, e de bo er sel item 15, ng ngar er ngii a petitions, memorial communication, e de take note er a miscellaneous communication 11-220, tia el letter el mla er a Miss Mersai, me a Governor Gibbons, el mo er a Mister Adelbai el kirel a request er a Mister Adelbai er a PPLA, el kirel a request for lease information and transfer of Koror State properties, lot number 19-B-001, me a 18-B-002, me a 1010-A-01A. Me a lmuut el bebil. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-221. Tiang a kuk letter el mla er a Chairman Adelbai el mo er a ROP President, a tengak el President Surangel Whipps Junior, el mesaod el kirel a legal counsel's analysis pertaining to the status, aike el lease agreements el ngar er a beluu er a Irrai. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-222, tiang a mle letter from Governor Aquino el mo er a tengak el President Surangel Whipps Junior, el kuk mesaod el kirel a RPPL 11-8, section 30. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-223, tiang a mla er a IPU el me er kau el Senate President Baules, el uaisei el kirel a result er sel 142nd Assembly er a Inter-Parliamentary Union. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-224, el mla er a Miss Tarkong el mo er a Senator Tabelual, el kirel a appointment er a Head Start and high officials el omtechei er a beluu er a Belau me a rechad er a Belau. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-225, tiang a kuk mla er a tengak el Senator Kuartei el mo er a Miss Temengil, el kirel a tekoi er a information on suicide in Palau. Dirrek el finally ngar er ngii a miscellaneous communication 11-226, e tiang a mla er a Miss Setsuo, el mo er a President Baules, el transmit er a certified copy er a sel OEN Resolution number 20-12. E ikakid e, Mister President, a mla er a miscellaneous communication, e dolemolem el mo er sel item 16, me besterir a techellir a resenators el ngar er ngii a miscellaneous business er tir. Senator Isechal. Mister President, ng di tu soak el mo kbung. A kot e ng soak el oureng a sulel a President Whipps Junior for this project el merael er chelecha el taem. Ak mlo er a hospital er a couple of days e oldingel, e kuk er a chelsel a hospital e merael er a sel area er a emergency el mo er a surgical el mo er a ward. E mesa sel space er a domenges a surgical me a ward el ngar er ngii a construction er ngii. Me ng ak mlo find out from Minister Iyar, right after I saw that, a se tiang er a kuk mechad er sel mle empty space. Finally, this administration, a Senator Whipps Junior a mla metik a enough el udoud el okiu a grant el mo rullii, e mla mechelii, mla spend a first floor er ngii, te start el meruul er ngii. Sel omekedong el kmo se step down facility. A step down facility a tilobed a udoud er a FY 2019. El during a 9th OEK, e ng tilobed a udoud 350 el mo er a initial fund el mo er ngii er a January 2016. Ng dimlak el mekedmokl el mo merek a temel a ongetiu el Olbiil. E mlo er a mlo er ngii a cheldecheduch el kirel er a ongetiu el Olbiil, se kid el 350. E mlo diak el kaikets, mlo diak el start. Chelechang, exactly 3 years later, e kede omes er a construction. Me ng kmal di soak el nguu tia el techall e mo oureng a sulel a tengakl President er kid el mle chairman er a Ways and Means er sel ongetiu el Olbiil, e mle part er se kid el ureor el tobedii sel udoud, e remember it when he got to the office of president for the benefit er tirke el long term patient el mo er a hospital, e diak a llemeltir me a klisichir me a ududir me a rechederir el sebechir el mo er a blai, take care er tir el mo er sel last day er tir. Me ng kmal di ngar tiang personally, someone who went through that situation in my life. Sa kudos a President Whipps 2004. E a ongerung a kmal di kedeb. A congratulate tia el blai, whether ng ngar er ngii a no, a yes, e mla pass sel Tax Reform Act. To me, e beside er a Compact of Free Association el pass er ngii a beluu er a Belau by referendum, tia kid el tax reform. Tia kid el tax reform el pass er ngii. E di ngak a bo el tekoi, tia di ngar er a omerolel el mo er a House, e di ngar er a omerolel el lmuut el mei, e di ngar er a omerolel el mo er a President. Tia sel bo el tekoi. And this will be classified as biggest accomplishment, our accomplishment of Compact, that eventually become Free Association of the United States on October 1st, 1994. Nothing more, but much, much more. Nothing less, but much, much more. So kudos el mo er a Senate. Aike el amendment, with all due respect, ak kmal mle klou a ngerek el no. Ng di kmedengei, ka se tia el bill a diak bo loureor el eru el rak. A bo lellach. Ng ngar er ngii a temed el mo omes er ngii el obengterir a rengud el mera el expert el bo lhire er tir tia el Minister er a Finance el mei el ngar sel, ngar tia el justification er ngii me sel last part er tia el bill, a se tia sel within 2 years, e kede mo mengoit a udoud, e ng ngar er ngii a financial expert el mei, mo olisechakl er ngii er a beluu er a Belau, me a rechad er a Belau, me a siobai, me a diak el chad er a siobai. El mo smecheklii a lengar er ngii a necessary amendment, it will come to OEK for action. So this is not the final hour. In fact, this is the beginning of the first best hour for Palau coming forward. E sel tekoi er a budget, kid a kired el mngesmuchel er kid, e diak domdasu a tax increase el mo er a rechad el ua ikel molekoi el 10% for another 2 years. E kid a mesebechokl er kid er tia el budget a se kede mo mekerang e meet a ikel needs er a Belau. E kede ngeltengat el administration el oungerachel er tia el budget er kid, ua ikel bla ledu, ngak el Senator Udim, has cut the expenses up to 65% or 60% as of June. That looks good. That looks good for this end of FY 2021 and looks good for the beginning of FY 2022. Kede di mo kerekikl, spend what we have and not overdraft our bank accounts. Thank you very much. Senator Rudimch. Mr. President, kmal mesaul a miscellaneous er ngak, Mr. President, a di soak el di share el kmo el uase ngka el tangk el President el Surangel Whipps Junior a mle klou a challenge el chelebangel er ngii, ng diak el di er ngii el tang me kau me a Speaker Anastacio er a House, Olbiil er a Kelulau, me a Governors, me a Speakers, me a rechad er a Belau el rokui. A challenge, Mr. President, a fiscal management. Ng ngar er ngii a chelsengesel a udoud er a beluu er a Belau. Me aike el decisions el bo lemei, Mr. President, el cut er a budget, e omes er tia el rokir, a understand el uase ng diak lebeot. Me ng, again, kede mesa support el uase ng mekerang el orechel tiang el allocate a funds el mechekl el government me ng, at the end, lak lose a urerir a rechad el olemolem el ngismuk a delengcheklir. Di mo tia concern, Mr. President, el uase ng kora a rechad a mo mechelaol er a rechad el olab a deruchall, e ng diak el sebechir el debate er a rechad el mesisiich el debate e ngar er a olab a deruchall el buai. Me sometimes a rechad a mo lmuk, e mo medakt, e mo diak el dmu el uldesuir. Ng di President, ak dirrek el olengit el uase ng dirrek el kired el encourage er sel, el bo luk a rechad e ng mo diak lungil a beluu. A uchul me ng mo klou a metemall er a beluu, le rechad el mo medakt e mo lmuk. E mo meruul e sel otobedii a tekingir e either te mo diu me a lechub e te omecheracheb er tir me. Of course, kede President, kede make sure e ng diak a chad el bully er a rebebil er a rechad. Ng di tia el government er kid a kloklir a rebek el chad. Ng di soak el olengit er sei kid el uase, ua ika kid el tekoi er a tax reform, sel tolekoi el uldasu e President, e kede omtechei er a rechad e mer tia kmung. Ng diak doltub er a ta er a chad er a telulau, me a lechub e de disrespect er ngii, e dolak er a rebebil er a rechad. Aika uldasu el, e a lsekum kede mo out of line e President, e kede kau e oba ngerachel el oungerachel el uasei, a kuk mla meet el mo er tiang. Ng di kid a ngar er a politics e Mr. President, el beot a di dedu tekoi. Me sei a ta er a klebesei e ng di mo kolt a rael er tia el mo er a Babeldaob. Ng di at the end e President, and who's gonna hold us accountable? Le ng mla meduch er a ulureor el uasei, e di de pass er ngii me a lurruul e de subii, me sel by the time el bo loureor e kede dibus. A lechub e ng diak de ngar tiang. Kid tia el mechesang el meluked a belsel a promises el bla de mei, aika el mlo merek el ureor. Me ng tia President a kede chelebangel a klou el rakt er a beluulechad, me a tekoi er a fiscal restraint, me a mla mo ngodech el international economic play landscape. E tirka el chad el oldubech er a tekoi er a ADB, Mister President, sel lebo er a committee er kau el ongedecheduch, e te di mle kot e kmo el uasei, te sponsor er tir a rechad er a ADB el bank. Me a dirrek el ta a kired el mo kerekikl el omes er ngii, President, a dirrek el kired el osiik er a resechelid el sebechir el neutral e omes aikang. Le ng diak el sebechir el olterau a cheterulir el loan e te mei a money el kirir el remuul er chisir. E a rechad er tia el beluu el bo lemechesang el chelungel aika el berraod. E bo momes er tia el government el rokir, a dirrek el kmal dirrek el kmal klou a subsidy er a beluu e President. Aike dirkak el uaisei a rechad er a beluu. Aike el bo start el menguub e President, a rechad a kmal mo ometacherbeserir. Sulang, Mister President. Sulang Senator Rudimch, Senator Tabelual. Sorry, President, me a di ungil a klou el ak di uaisei aika el kora ua el result er a attendance er a skuul er elii, President, kede mo er a sesei er a kot el ureor e ng ulemuchel a skuul e ng ngar er ngii a sebekreng er a tekoi er a COVID. Me aike el dolab el di kangkei er a public school a se ng mla er ngii a 450 el ngalek el mle absent er se er elii. E ak mla mesterir a ta er a principal se te kmo se ng ngar er ngii a bebil er a chedam me a rechedil el di orreked er a rengalek e kmal diak el kengei a rengalek el bo er a skuul. E sorir a urerir a rengelekir el bo er a blai el kora omes er a tia el chelebangel er ngii. Me ak di okiu tia kid e kmo se tia el sebekreng me a dakt e President a kmal diak el kora kulengit a se a leadership lak el nguu el kora mo kekebekakl. Le ng ngar er ngii a kmal suebek a rengrir el uaisei kid el obengkel a dakt me ng sei kid a kora dolengit a ngeso se ng tirke kid el chedam me a rechedil a ousbech a ungil el cheldecheduch me a leadership a ungil bo lochotii el uasei kede mengetmokl a ikel sebeched me kede klekar e diak el beot el siseb er tiang me a lechub el siseb el ngar er a ungil teletelel. Sei kid a di kulengit a ngeso el mer ngii le ng ak mla mengedecheduch er a bebil er a chedam me a rechedil me ng ngar er ngii a mle melekoi el uasei ng kom mekerang e kora diak sel cheldecheduch el rengesii e te mo kora klou a rengrir el uasei ng kede mengituk e klekar e klebechel el mo sebeched el selbechakl. Me ak di odersii tia el mer a rengul a ulaol e dirrek el olengit a leadership el uasei me bo dengai aika kid el concern er tirka el chedam me a rechedil el mo kora dua sei aika mo klou a ultutelel. E kulengeseu e lak dongil mo er sel kodall a uchul e ng kora okisid el mo kudmokl a kmo ngerang. Aike el sebeched el kudmokl e chad a kudmokl. Me aike el sebeched el biich el deruul el mo ungil biich el ngar er a chelsel. A debo er sei e dodengei a se kede kildmokl aike el kot el tkur er bab el sebeched el kirel a rengeleked e ng diak el duchulel me ng kmal mengai. Kid a di kulengit a ngeso el kirel e kmal mesulang, President. Me a lbesaul e Tabelual er a osengem el kirel aika el skuul, me ng a kulengit er kau, bo mcheck er a Palau High School, me aike el bek el high school, e bo modengei el uasei te tela el ngalek er aika el skuul a dirkak lenguu a orus. Plus, aike el bek el elementary school a ngar er ngii a re 12 years old er a chelsel. Bo find out, e msbedii a Minister er a Health el uasei, aika kid el ildisir a rengalek el dirkak lenguu a orus, e ngar er ngii a derengel a orus el medechel. Me aike kid el derengel a orus, bai dengai el rusteterir tirka el ngalek er aika el bek el high school er a beluu er a Belau el rokui, me a bek el elementary school. E tirke el kuk diak el, tirke el parents el kuk diak el sorir a rengelekir, te osiik a rolel el uasei kede mekerang e convince er tir el mo nguu a orus. A klou a ultutelel el bo dodengelii a di uasei, bo dorrenges a tekoi, e bo dekerekikl. Le sel lsekum ng diak dorrenges a tekoi e diak dekerekikl, e ng mo er ngii a ua ikakid el tekoi el ngar er ngii a re parents el mo orreked er a rengelekir. Le ng diak lorrenges a tekoi e diak lekerekikl. Sei a di ta el rolel e ng mekedmokl a tekoi a bo dorrenges e dekerekikl, e bo el ta uldesued el kirel a osebecheklir a rechad er a beluu er a Belau el rokui er a tia el rakt el ngii a soad me a chetid e ng di me soiseb. Senator Sengebau. Sulang, Mister President, er a techall e sebechek el kmo aika el miscellaneous er ngak. A kot e, Mister President, e ng mla er ngii sel letter er ngak me a Senator Eldebechel el mlo er a AG er se er a May 25, e me lmuut er chelechang e ng dirkak a babilngel el mei el hensi er ngii. Me ak mle uaisei e kmal mereng a sulel a Senator Kuartei er a babilngel sei kid el Miscellaneous Communication 11-225 el mlo oker a dirrek el ua teletelel tiang er ngike el chief er a Division er a Behavioral Health el kirel a kuk kora issue er a tia kid el chelecha el taem el ngar er ngii a COVID-19. E kede kora omes a teletelel a me a uldesuir a remekekerei el ngalek el kmo se te kora ua ngerang, e ngera me ng nguu a statistics er tirke el kuk mla maklang er tir er a mla mo merek el 10 el rak. Me a leko el uaisei, Mister President, e le ng dirrek el mla er ngii a techelled er a tia el leadership meeting er a elii, a Senator Sungino a dirrek el mlo bring up er tia el issue. Ng kmal oberaod el issue el kired el mo chelebangel as a leadership, e olengit er a obis er a President, especially a Ministry of Education me a Ministry of Health, el mo dmak el oureor el dirrek el ngar sei kid el kmo se le lsekum ng problem er a kuk community me a blai, el sebechir a ngar er a Ministry of Education el pick up aike el science el oureor el obengkel a hospital el address aika kid el issue, Mister President, el diak el mekekerei me ak kmal olengit er a executive branch el bo lomes er tiang, e hopefully ng dirrek el me hensi er a hospital el mo er tia kid el babilngel a Senator Kuartei. Ongerung e, Mister President, e ng tiang a mla mo di lolekoi er ngii a rechad er a beluu e a kumerang me se kede omes er a ngesecheklel a cheral a cheluch. A kumerang e, Mister President, el kmo se tia el tekoi er a cheluch a kelel ta er aike el commodity el kired el omes er ngii el kmo se ng bo er ngii a kora state owned enterprise. Ng diak el sal oureor a dengai a kombalii el mei el try el kong compete el oba cheral a cheluch el mei er eou. A kumdasu e ng di ua tia el tekoi er a PUC, kede kekerei el population me ng mla mo bai kirel a kabelment el omes el bedul a kmo se bai le ngar a cheluch el mei el olterau er ngii me lak lomes er a profit, lomes er sel di recover a cost, e domes el kmo se tiang sebechel el mekedmokl e ng diak. Ak melekoi el uaisei e le ng ngar er ngii a tang farms er a kabelment er a beluu er a Belau el ngar er a Imeliik. Kelel sebeched el omes er sei kid el tang farms er a kabelment er a Belau el kloklel a kabelment el ngar er a Imeliik, e doker a cheluchul a kabelment e bo er ko bo el sebechel el provide a fuel at a reasonable cost el mo er a rechad er a Belau. El ua teletelel a FSM, ng kid tia el mlo medengei el kmo se FSM me a Belau a ngar er ngii a klakerous er a ngar er a $1 a difference er a cheluchul. Kumerang e Mister President, le aike el rokui el attempts el mla try el obtiterir aika el teblo el kombalii el mei er tia el Senate a dirkak a ta el hensi. E kmo kmo se ng diak el sebechemam el ekong, aki mekerang. Mister President, a kumdasu e ng mla mo taem el leadership a mo dengchokl e dirrek el discuss er tia kid el ta er a kot el klou el issue er a cost er a living er a beluu er a Belau me ak dirrek el di mo odersii sel mo er a tia el blai. E olengit el kmo se a next leadership meeting e bo lsebeched el dirrek el bring up er ngii, e bo lsebeched el omes el se ngera a rael a necessary de create a task force el mo omes er ngii. Ongedei, Mister President, a kmal ngar tiang e kmal mo oba omengull e dirrek el mo mereng a sulel tia el blai. I know ng ngar er ngii a mo klakerous er a uldasu, e ng di ngak a, to me personally, a dirrek el kmal mlo omes er tia el tekoi er a PGST. Ak mle tmuu el oba open mind e mlo omes er ngii, e menguiu aike el rokui el babier, e dirrek el mlo research er ngii. Sel kmal mo soak el mo dirrek el mo ouchais er ngii, Mister President, a kmo se aike el rokui el omesuub a kmo se tiang a ungil el tekoi er a tax el kirel consider er ngii a ua ika kid el beluu. Ng bai dirkak a kuk bebil er a omesuub el kmo ng kmo se ng diak molemolem el ngar er a VAT. Mo lmuut er a omesuub el mesaod er a ika kid el GRT. Me ng sel domes aika el omesuub e ng sei a uchul me ak mlo mo oumerang el kmo se ka me kuk bo de semii tiang, le ng diak a tekoi el beot, e a rokui el change is hard. Ng di kmal ngar tiang e mo dobedebekii a kumdasu el ta er a mle meringel uldasu er a Olbiil er a Kelulau er a lepass er tia el tekoi er a National Health Insurance. Ng dirrek el mlo er ngii a klou el mondai er ngii tiang, ak medengei el kmo se ng dirrek el kmal mlo meringel. Le sel rechad er a siobai el kmo se tia kmal mo impact a siobai er kemam. Ng di ng ta er a ikel tekoi el de proud el kirel. And let history a judge er a lsekum a ki mo, e bo becherei kede mesang er a maybe, let history judge er a sel kuk decision er kid a mla mei er ngii el taem. E ng di kede oumerang el kmo se tia mo ungil er a future er a beluu er a Belau. Sei a kuk klaumerang er ngak. Me ak mo ochotii sei, oumerang el kmo se irek ke mla pass er ngii, e olengit er a colleagues er kid er a House el kmo se, bo demsa techellel. A kumdasu el kmo se a rokui el tekoi a dirrek el ngar er ngii a taem e kede mo mesang, e mesa kuk uase tia kid a ungil Belau, ng diak. E ng ngar er ngii a techellel a kuk Olbiil er a Kelulau er sel taem el kuk uase tia dirkak el mesmechokl, el sorir el lmuut el bak el mo er sel taem, e le bong. E ng di kumerang el uase aike el kuk mle osengek me a teletelel tia el ureor el milkedmokl a uluumerang el kuk uase ka me bo desang el kuk uase tiang sebechel el mo sebechekl Belau er a klukuk er kid, ng diak. Me a mesaul e Mister President er a techall. Sulang e Senator Sengebau. Senator Isechal. Komeng e Mister President, ak di, ak di related el mo er sel step down facility el kullekoi er ngii. I just got a text from Minister Obichang el uase it's 10 rooms for 10 bedroom facility, tentatively and due to open on December of this year. Mesaul. Senator Inabo. Sulang e Mister President er a techellek er a miscellaneous, ak kmal di oureng a sulir a members er a committee. Ak kmal understand el uasei ng kakerous a uldasu, kakerous a osenged. Ng di ak kmal oumerang el uasei a committee a kmal mlo rullii a dmolech el omesuub. Me ng dirrek el kmal klaumerang er a committee el uasei a tax a diak bo lengasech. A 10% el tax a mo replace er a 3%, me a 4%, me a 4%. E dirrek el lmuut el ngar er ngii a another 4%. Me ng sei el omesubel a committee a mlo rutechir a ochur el kmo el uasei 10% a revenue neutral. Aike el GRT me a import tax el ngar er ngii er chelechang. Aike kid a bo de replace el obang a PGST el 10%, di osisiu a klungel a tax. Di mo telekib el ngodech a omeliul. Mo er a kede mo melai er ngii er sel beltuu er a port. Di klungel a tax el lolai er ngii a kabelment a kmal di osisiu. Ak kmal di mereng a sulel a rokui el committee me a rokui el committee members, aike el kmal klou el taem el milechoit el kirel tia el uldasu el mo llach, kmal di nguu a techall e kmal mereng a sulir a rokui el senators el mo sebeched el kaingeseu. E tia dirk mo er a House, e dirk mo er a President, dirk kemanget el omerolel tia el bill, dirkak el bo llach, dirk lmuut el melitai a uldasu el kirel me a kmal di oureng a sulir a rebek el senators el mlo sebeched el kuk pass er tia el bill er chelechang, me ng kuk mo sebechir a colleagues er kid er a House el mo omes er ngii. Sulang e Mister President. Sulang e Senator Inabo, ng ngar er ngii a dirk soal mo mesaod er ngii el kirel tia el tax el bla de pass er ngii. Senator Eldebechel. Mesulang President, kmal mesaul e tia diak el kora diak el kebekakl el tekoi el bla de pass er ngii, Mister President, me bo klou a rengum e bo sebeched el kuk mo tekinged el kirel tiang. Mister President, ngak a dirrek el di mo diak bo repeat a tekingir tirka el bebil er a senators el mla mengedecheduch, ng di soak el nguu tia el techall el mera el mo otingii a chairman er kid er a Inabo, me sel blak a reng er ngii, me sel kuk ta er a tekoi er a ochur, me a tekoi er a accounting, el kmal mlo sebechel el odektak aike kid e lead er a committee me ng mlo sebechel el rullii sel kmal mlo extensive, e dmolech el omesubel tia el uldasu el mo llach. Mister President, e ng kemam el kora dirk beches el mle er tia el Senate a kmal kora uasei kid el klemeriar a reng er a tekoi er a ureor el omes aika kid el meklou a ultutelel el policy. E kmal otingii a overall el effort er a Senate el diak di el kirel tia el tax reform, aike el bebil er a meklou a ultutelel el reform el okiu a tekoi er a tia el arbitration, me a tia el corporate tax, I mean, a corporate registry. Aike kid el meklou el reform, e Mister President, a kumdasu e ng meklou a ultutelel el policy el Senate a has done a lot of progress el push forward aike kid el ungil el uldasu el doumerang me se ng aike el end result er ngii me a lechub e ng impact er ngii a sebechel el mo bring a lot more benefit than cost el mo er a rechad er a beluu er a Belau. Kede kmal di mo bak el oreng, Mister President, e melemolem el oba sel kora a ungil spirit er a compromise me a debate. E domes aika kid el urered, le kumdasu e sei kid el lak aika kid el kora debate me a compromise er a delongeled, e a kumdasu e ng diak el sebeched el mechii a uldasu el mo er sel kora tetkuu er a belungil. Me ngak a di ua tirka el bebil er a members er a Senate el dirrek el mera el oumerang el uase tia el tax reform el bla dodmeklii a one er a ikel mera el forward looking policy el doumerang el uase ng uriul er a 2 el rak e bo el take a effect er tia el tax reform. E a beluu er a Belau a kuk mla mo beches a teletelel a lolai a tax, a teletelel a siobai el operate el harau a tax el mei er a government. Me a ikel kuk redechel tia el urered a kuk doumerang el uase ng sel 3 el mo bedul 4 el rak e ng kede mo omes a ungil redechel tia el, e aika a llach, Mister President, a ua ikel mla medung. Aikang a kede kuk mo omes me a lsekum ng kuk ngar er ngii a ikel kuk blo ngelsengesed er a osenged, e ng sebeched el kuk make amendment el change. Sel dolengit er ngii a kmo se me bo el blak a rengud el omes el toward a positive changes el mo er a government er a Belau. Betok a llechul a beluu er a Belau el kmal mla mo meketeket el dousbech, mla mo honor a taem el dengar er a chelsel. Me ng soad el kuk mesa tia kid el 11 el olbiil el kuk telkib el mo productive el not only kede produce a betok el llach, kede produce a ikel high quality el llach el sebechel el mera el ngar er ngii a positive impact er ngii el mo klengar er a rechad er a Belau. Kid a di soak el kmo, Mister President, e kmal meruul, mereng a sulem el kirel a techall. Sulang e Senator Eldebechel, Senator Mariur. Sulang President, e ngar er ngii a beluu er a belumam el olsel ikato mo kldibel e kora deuuchel a mlo mo kong. Ngak a bai uase tirka kirir el omerotech el tia mla mengai el urerir me ak bo de kmal mereng a sulir el mlo sebechir el mlo dmak e otechii a urerir el mo tekoi. Di kemam el kuk mle ngodech a uldesuam, me a kuk ngodech a uldesuam, ng mle tuobed er a ulaol, ng mla mo er a record er kid, me a kumdasu e ng mla mo merek el tekoi. Di de bo lsebechel tia el bill, kuk de transmit er ngii sel bita, kuk de sa sel bita el uase ng ngera mo kudmeklii. Ak bai kora nguu tia el techall e President e kmal oureng a sulem kau me a rebek el senators me a rechad er a House el mle dibus e omes a YouTube e ng mlo sebechiu el kuk rullii a kora odanges el mo er a Noribo Ubedei e mlo tngelii er a uchei er a bo lsecher. Me ak kmal oureng a suliu el uase ngike el rubak a mo mengemeldiil er ngii er a Friday. E bai oureng a suliu el mlo sebechir el mo mesang er a uchei er a bo lsecher. Ng mlo sebechel el merael e ungil a rengul el uase te ngar er ngii a mlo sebechir el lodengesakl er a ikel kuk mle contribution er ngak el mo er a beluu er a Belau. Me kmal mereng a sulem kau me a rebek el senators me a redelegates el mlo sebechir el kudmeklii sei. E dirrek el di nguu tia el techall e President, e dirrek el domedengei el uase ngike el ta er a rubak a Doctor Minoru Oeki, dirrek el kmal mle betok a lekedmokl el kirel a beluu er a Belau, e ng kid el dirrek el mo mengemeldiil er a weekend, dirrek el dodersii a klou el odanges me a kliterreng el mo er ngike kid el rubak el dirrek el mo mengemeldiil er a Friday. So, e mo obengterir a rebek el chad e dodersii a sei kid el odanges el mo er ngii me a ikel kuk kildmokl me a kliterreng el mo er a rechad er a blil. Me ng di ikei kid e President, e bereng diak bo kulekoi kongtil a renguk el mla merael a bilas, me kmal mesaul er a techall. Sulang e Senator Mariur, Senator Kuartei. Sulang e President, e kmal mereng mo er a miscellaneous, ng di ngar er ngii a kmal di, tia kmal kekerei el tekoi e President, ng di ngar er ngii a rael, ngar er a bita er a Ngebudel el mla mo kmeed el 2 el rak el loruul er ngii. E ak understand el uase se er a mle meringel el ureor e mla ta el losaod er ngii a Senator Isechal. Kirel a kuk relationship el mo er a EQPB me a. Ng di chelecha el taem e President e te ngar er ngii tia el side el rael. E mle ta el kbong e a chimo el mechas a mla stuck a mlil e tia el leochil a mla mechib. Me se kuk ta er a tekoi. Ng di sel bo dengelakl, e ng di chimo el chad a dechor el oba osebel e tirka el rokui el chad a di dechor. Me ng diak kudengei el uase tiang te mengeteket er ngii a lechub e ng tiang ngera, tirka te ngera te, le ng mla mo merek tia el rael. E kora di ka el sidewalk e merekong e di remain el di chelsechesech. E merekong sel bita el baras el mei, se er a bita mlai e ng di mekertok a btil. Me ng mo er a chelechang e ko mesang. Me ng diak el sei kid a mondai er ngak, a mondai er ngak a uasei, tirke el 10 el chad el ngar sei, e di chimo er tir a oureor, te mengeteket er tia el ureor a lechub e ng mekedmekerang. Me ak di dulii sei, President, e a diak el sal klou ak di dulii. Ak kuk di mengeroid er ngak er sel ikel a klengit er a tax. A ongerung e President, e ng ngar er ngii a tekoi el dilu a Senator Tabelual el kirel a rengalek el mle absent er a elii. E a kumdasu e se ke oberaod el tekoi. Le effect er a COVID-19 a diak el belkul a uasei ak mlo klukl me ak smecher. Ak kmal soak el mengeteklii el uasei ak mlo suebek a renguk e mlo medakt er a rengelekek me a kurreketeterir el ngar er a blai, se secher. Ng kuk ngar er bab el secher a lebebil er a taem er ngike el mlo klukl. A kulekoi er ngii e President a tirke el kuk mesuub aika kid el community stress a mo metik el uasei ng ngar er ngii a ikel reaction er a rechad er a beluu el me tuobed sel bo el stress a community. E a bebil er ngii aika kid, e a bebil er ngii aika kid el lulsaod a Senator Sengebau el kirel a teen suicide, le ng mo ngesonges a resources. Me ng di ngerang a kede snap le ng alta te kuk di sorir el omechar a bechelelel el sport shoes e kid a uasei ng kmal metacherbesul. Me ng ngar er ngii sei kid el babier el mlo er a Chief Everlyn Temengil el uasei a bo momes a ikel psychosocial autopsy. Bo uasei sel lemad a chad, e ng kirir el mo remuul aike kid e orrenges el uasei ngera sel mle kora uchul. El diak lututakl a uchul me a lechub e de bo er a kort. Ng bo lsebeched el remuul a prevention program el kirel a suicide, especially when there is a stress. Me ak mei er medal tiang e soak el di help er a Senator Tabelual, e te di tia el mo er a buai el uasei ng mera el ngar er ngii a risk. Ngar er ngii a risk er a COVID el me soiseb. Engdi a bo de ngar er a rengalek el sebechir el ngmai a iobo, tirke el sebechir, ng kora el me ngmai a iobo, bo lsebechir el protected. Ng sebeched el uasei a kumerang er a Rubak, me berei a kuk kirek el mad er a COVID, ak mad er a COVID, or a kumerang er a Rubak el uasei ng mlo ngar er ngii a techellel el uasei kengei me aika el iobo el bo er a Belau, me a lebo kngei a iobo, kumerang er a Rubak el uasei ng oureor. Me ak dulii sei kid e President, e medengei el uasei ng kirir a rengeleked el ngar er a skuul e oumask, e kede mla er a meeting er a elii. Ak melemolem el oumerang el uasei ng diak el kired el di change a directives er kid. Ng kired el mo consistent me a rechad er a beluu a mo oltirakl er sei kid el consistency, e ngii a mo diak el sal klou tia kid el stress el domes er ngii a beluu er a Belau. Sulang. Sulang e Senator Kuartei, me a ungil el uleklatk. Senator Mariur. President, ak dirrek el di chedai ikel bla ledu Kuartei, miscellaneous er ngii, ng di soak el kuk chedai ikel dirrek el di el kumdasu el uasei sei kid a dirrek el mo ngosuir a beluu er a Belau. Te me uasei sei a ltobed sel chais el uasei ng ngar er ngii a bla el betik er tir el positive, e ng di mlo uedikel a beluu er a Belau. E a kumdasu el dilii a Kuartei er a elii el mo er a President me a rechedal el uasei, me ngka el tirke el ngar er a EOC el uasei, ng bai kiriu el mo blechoel el oltobed a, me tuobed er a public me a rechad er a beluu a mo medengei el uasei ngera direction el de ngar er ngii. E a kumdasu e sei kid a dirrek el sumechokl aika el betok el tekoi el mo diak el kakerous a osengir a rebek el chad. Le ng ngar er ngii a tekoi me a direction el kid a mo oltaut er ngii. A kumdasu e te locha kilengei er a Senator Kuartei el uasei, oi, te mo sebechir el me tuobed er a bek el sils el kora update er kid er a kirel tia kid el secher. Di kora mo lotkii a tekingel a Senator Kuartei er sel kot el mo er ngii tia el issue e President el stop a skoki. E ng mlo concern er ngii a uasei me a stop a skoki, e kede bekikl a rakt el me tmuu, e dirrek el tirka el kuk chedad el smecher, tirka kede mekerang er tir. Me a kumdasu a ikeikid a ua el kora issue el bo dechelebangel e mo decide el uasei kede mekerang. Ngka chimo el olek el ta er a rebuik el ngar er a Ngebard e dirrek el kora nguu a ulemes aika el TV er tia el press conference e mo omes el uasei a rechad er a Belau a kmal ua el kora mla mo concern e medektar er tia el tekoi er a COVID. Me ngka kuk di melekoi el mer ngak el uasei, ulekum a tilechang el dektiu me a concern er kemiu me kom dirrek el nguu el mo er a ikel kuk rakt el ngii a ngar er a belumiu er chelecha el taem er a tekoi er a obesities, me a rua high blood, me aika kid el rokui el ngar er ngii el uase, a retaktak el uase aika kid a bai betok el chad er a Belau a mad er ngii er tia el COVID. Ng bai ungil a urerir er sei kid, me ak kora lotkii sei kid el tekingel a Senator Kuartei er sel kot el mo er ngii tiang el uase, oi, kede mera el medakt er tiang, e ng di ng diak dobes a ikel kuk ngar er ngii er kid el uase, kede mekera sumokl aika kid me ng diak bo lolemolem el ngar er ngii a sel ngar er ngii er kid. A kumdasu aike dirrek el kora, bebil er a taem e kede kmal kora, kid e President a ngar er ngii sel kora teletelel a dengalek el kaukdakt. Ua sel chad a lea a deleb, me ng klokl a chad a di mo lea a deleb, e tia di mo deleb el chimo el beluu. Me a kumdasu a se ng kired el mes a ikel kora ungil tekoi, e ng kmal mle kaisakl el uasei, oi, tia ngar er ngii, ng di ng kired el, aika kid a kired el kudmokl, e ng mo sebechel el mo diak a deleb. Sulang President. Ng kmal mesaul e Senator Mariur. Ngar er ngii a ngodech? Ka me continue er a short recess. El kede ongei a session er kid el mo er a order. Floor Leader. Mister President, ng locha dikea miscellaneous business, me de di el mo er sel announcement. Me a de mo er a announcement e di meklatk er a rebek el senators er sel invitation er a executive branch el mo er tirke el kirel tirke el teru el appointee el milengei, ngike el mlo ambassador el mo UN me a mo beches el Minister er a Education, el Thursday er a 10 o'clock er tia el satellite office er ngii, ng di er ngii. Satellite el Ngirchebang. Senator Ngirchebang. Saul er a techall, Mister President. Ng okiu sel assignment er kau el kirel a nomination er a Mister Gustav Aitaro el mo Minister of State, el okiu a Senate Resolution 11-40. A committee er kau a mo hold er a confirmation hearing el obengkel a ngka el nominee, Mister Aitaro, er a Thursday er a 2 el klok er a satellite office er kid er Oreor. Sulang. Sulang, Senator Ngirchebang. Dikea ngodech? Floor Leader. Oi, ng dikea ngodech, Mister President, me de bo de er sel adjournment me ak mo bo sebeched el ongelii tia el blai, e dongiil er a ongedongem, Mister President. Sei kid a motion el mla mdung e second, me tirke el rokui el kongei el duchoi, omtok, ng mla mengai.